ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯂꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯤ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯔꯤꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅꯁꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯍꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯨ ꯊꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯁꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯕꯠ ꯁꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯁꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤꯀꯥꯟꯗꯦ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯪ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯪ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯚꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯧꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯚꯥꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯒꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯕꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯀꯣꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ
Matam aduda khanghaudana nongthang kuplai nongthang kuppagi mangal aduna mayek sengna uri mamai namana nupi amagi waraga nakan amana maina sakibagum kahatuna leiribado uri masam mana ipha pha makut ani ado angangba ikhingtana tap tap launa tarakli sakpham ado ubada makoi ahum ado hauna amuktang lauramlaga aduma wakhal ta khidri makoi na wakhal tarakpada amaiba amana makoi bu laikat narami asumna makoi ahum ado laibak phabadagi sihodri phatraba thawai asina amuk nauna mathi phonglakpa sida khul adugi ahal sing ado wa tanaduna thangnaba khulgi amaiba natumda lai khoirumbiyo haijaruri amaiba natumsu hoi haiduna yabidakli mathangi numita amaiba natumdu lakli amaiba asina makhoigi khulgi khunjin hek chawrakpaga changlakkanu haibagi matagum amaiba natumgi masa ado sapu amaga lonena inthorakpagum tor'i adumna toroklabasu amaiba natumsu achamba amaiba amadi nattabanina masada akiba haibado yaudana khul aduda adumak changki masidagi amaiba natumda hojikti ahal sing adugi watana pham loisan aduda amaiba natumdo laklei masidagi khul asida thoklipa thodok sing ado ahal sing aduna amaiba natumgi maphamda akhakpa leitana lirami asomna nim aduma hokri mathangi numini khulgi ahal sing aduga amaiba natumga lai khoirombagi potsai puraga mangtaba lambi adu tamna lakli asumna lakpana hojikti makhoi mang ado yorakli matam kuinedagi mi kanamata changadaba sengdok pidabana mang ado napi singnangna pungsong songjillei he ubada akibagi masakni maruda ahal maraktagi naha khara oiraba ahal ani ahumna lai khoirumnabagi mafam khara sengdoklei asomna sengdokpa loraga hojikti amaiba natumna lai khoirumba haugadori lai khoirumbagi polam singado laimaida mafam chana chana thamli masidagi amaiba natumna hairi mayam punamak nangna phamnariba mafam arudagi masi lingbiganuku masi hairamaga amaiba natumdo lai khoirumba haukhri mamit anidu tapna usinkhri aduga khubak ahumlak khurei aduga masinda laison khara tapna sonakli asumna lairon hek sonbaga karomdagino khangdana akanba asaba nuksit ama sichillakhi aduga wang chawraba amuba nupa amagi phibamda makhoina leriba mafam adomda yotlage matagum maya launa karaga paisillakli somda amaiba natumsu magi haijaba lairon singado masinda solakli asomna solbadagi hojikti paisillakliba thawai aduna khudum chanbadi ngamlamdi asomna lai khoiramba do numit adugi wonadi loisilli amaiba aduna onthoraklaga mayamda hairi mayam masida ina thamjariba polam singase mang asigi akoiba juthe marida phumlasi aduga masina phargadabadi natti matam khara adu namthaduna thamnabani aikhoina namthaduna thamlingai matam masida aikhoina thawai asida kari tauba yabage haibadu aikhoi punna khana minurasi masi halduna mang adugi akoiba juthe marida polam singado phumjillami hojikti makhoi singado amaiba aduga punna mang aduta tung hanna jengramda hanarakli asomna makhoi singadu lakpana ahal singi wakhana phamadu yorakli asomna numit adugi numidang ado mayamna chaklen nama tawri sak chaba loraba matungda makhoi singado wari watai ngehak toramlaga mahai tumba changnakhri amaiba natumsu magi tumphamda tumba changlaklami maruda amaiba natumna phamung aduda kaagi hek tawbaga saudaba khonjal amana yam usittana natumbu kauri khonjal adu tabada amaiba natumdo masada karisu nasungdana aduma phamungda kakhattuna hipthaki mahakna tumlamdaida magi thariba kankhal adugi juthek marida leiwa sonduna sor ahumlak kamlami kankhal ki mataida makhut ado timthoktuna thawai mi kausilami
Madu tauraba matung mana khanga doriba molang adu manam ahumlak namlaba matung adumak tum khirami masidagi hek tum khibaga manglan ama manglami amaiba natum lamhang amada lambi ngaurami mahakna paklaba lamhang aduda koilei leiduna jinglakpada saudaba khonjel amana natum haina korei khonjel adu tabada amaiba natum mahakna tariba khonjel adugi maikaida mamai adon laithoktuna kuyin jingi maduda yamna ahal loraba nupa ama magi manaktaki khara thaptakna leptuna leiramba ado ukhi maduda natum ado ngakchanana ahan aduda tuminni jingduna leiramni maduda ahan aduna natumgi manakta sangsillaktuna hari ibungo nangna leiriba mafam masai yamna khudong thiningai oiba mafamni nangna mafam masidagi mai paknabagi lambi phangning labadi aina hariba se taw masida amaiba natumna amuk khumi ipu nasudi ngasaidagi lambi asigi maikai yengbada sokthare ipuna nasugi awaba se kokhanbiyu natumgi wafam adu tabada ahan aduna amuk khumi ibungo mafam masigi wariya si hana khangbatai masi natana nahaki mai paknabagi lambi leite ko maduda amaiba natumna ipu wari adudi matau karamna khangani wahang dugi pakhumdi piramdana ahanada mafam khangdana mangkhri masidagi saudaba khonjel amana lawri thido u mafam masigi wari do madura nangi amatta ngairaba lambini natumdu mamit khangpang pang I aduga sonjai kari hojiki mangaduba kari khullasigi wari haiba asi khanduna natum ngaihak mangduna lei asumda ngaihak leinaida yumthak aduda kupliba jinga mathak aduda mine senbaki khonjal dungdung launa taraki khonjal adu tabada amaiba natum do khangprek khangni aduga saijin mapa aduda mi amana phambagi mami ama uraklei madu upata masa ado tu chungkhiba khanghauti phatraba thawai adudi makhau pongna nuklaga saijin aduta makhong ato yanthaduna fere fere haduna sanaduna lei aduga asum nahari ngasidi nangi numit jawri mafam masida lakpa amaiba khudimak aina amatta lim thakidi nangsu ngasidi nangi matam joroklei masi haraga khana nuklei asumna amaiba natumna tumliba mafam adu tamna phan launa songthari adubu ngasai tumlamdaida amaiba natumna tawramba sing aduna phattaba thawai aduna di kangkhal adugi manungda changlaga amaiba aduda nambadi ngamlamdi kangkhal adugi mapalda akiba sabtra kaya tawduna khakpa lawba kaya ama tawri adumoinamak amaiba natumbu sokpadi ngamlamdi asumna matamdu haukhri phattaba thawai adugi makutagi amaiba natung nanthok hauki mathangi numitni ayukki matamni amaiba natung ado ayuk nganna hogatuna masa ado sengdokli aduga khul adugi ahal singi wa khanafam aduda laktuna wa tanaba yawrami kari karam tawraga phagani haibado masa masagi oiba mot kaya ama phongdoknarami tanja aduda mayam maraktagi asawna hairi masi kanagumbi ningamdana sigiba thawaya tamana oigani khali aikoina thawai asina pamliba si karino haibado khangdoklabadi thawai asibu namthaba sodina ngamgani aidana khali yaidi achaugi wa adu tabada amaiba natungna wakhal nehak tawi maduda chandrana amu hoi achaugi wa si lale haibadi natti awairambasu yai hojik thokliba thodok asigi mafam masi mangoibanina kanagumba kharana mangasda mi puloiba matamda mapung phakhidabnara natragana kanagumba mana khoipu manghan takhanaba haiduna timu phattaba laimu phattaba thajinbo oirambasu yai aduga thawai asida ikoina magi apamba du hangbada aikoi tumna hatke hairakabadi kamdoba walu tabata halamana amu hai thawai asi ikoina tanthokiba manghan khiba mak ngamdrabasu aikoina phajinduna thambadi ngamloidra wa tabata nga saidagi tuminna leiriba amaiba natung na hai hoi
ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯍꯪ ꯈꯔ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯪꯉꯨ ꯍꯪꯉꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯇꯥꯗ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯋꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯀꯤꯕꯇꯅ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯁꯟꯗꯦ ꯌꯥꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯃꯤ ꯁꯅꯩꯕꯤ ꯋꯥꯅ ꯀꯨꯡꯅ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯥꯎꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯅ ꯃꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯋꯥꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯏ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯏꯆꯥꯗꯅꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣ ꯇꯤꯟꯑꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯐꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯐꯝꯃꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯣꯟ ꯁꯥꯔꯣꯟ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯍꯜ
ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯊꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯨꯟ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯡꯗꯨꯡ ꯇꯨꯡꯗꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯖꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯤꯟꯅꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯅꯤꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯟꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯤ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯝꯗꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯩꯔꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯞꯇꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯣꯝ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯇꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯍꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯀꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯖꯦꯔꯦꯠ ꯖꯦꯔꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯧꯔꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯁꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯐꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯄꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯦꯅ ꯈꯔ ꯇꯥꯖꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯠꯂꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ 이보할도 삭품 khara hanjanna 이베마 이소르나 타바 마기 마tam도 여우라 말레 마시 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯅꯧꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯊꯨꯝ ꯊꯨꯝ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝꯗꯤ ꯍꯣꯡꯗꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯧꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ 이베마 나빠붕세 아이나 거버 따키드레 나빠붕나 아이세 눅시드라 마네 라오 낭나 하우독라바디마 소이드나 따가니 세 아무까 나빠붕세 하우독루 라오 아시 하이드나 마사누피 사가이 난비기 마쿠ꯠ 빠이드나 싱실리 아두가 마빠기 타와이 야우드라바 학상 아두기 마락타 팜할리 아두가 마사기 마쿠ꯠ 아도 마빠기 마사다 탐리 ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯄꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯥꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯈꯤ
Maruda sagai nganpi khangboi kariboi phuk hawatlaga magi mamage manakta sangsinbada mapabumgi makhongda loksindura tuge tauki maruda mamana kaidorage hangi adubu sagai nganpina kaisu tauti haiduna khumki mahangna mamada hayamlabati magi thawai mi kausillamgadabani adubu mana haidokkhidabana magi thawai ado kausin hokkhidi maruda sagai nganbina mapabungda amuk jengba matamdadi mapabunggi haksang ado lengbugum tauki adubu man uriba ado mahak matomtana ubani kananasu uban natti masitaki makhoi mapangi thoram loraduna asiba masa ado mangda pukhinabagi matam yorakle maram masina asiba haksang ado manglomda purakli matungda leimahal amadi sagai nganbi kaptuna inari haujikti mi poloi pham mangado yorakle masidagi ku ado mangda paiduna thamliba sing mathak aduda thangkatkhri masidagi haunabi matung inna mai koiraba matung mai thaduna poloiba haurakle mai adusu maichak phana ngarang chakli asiba masa ado haujikti mathak thangba sadong unsa singado maina tumna chakri haujikti saru khaktamang ngairakle lemhal amadi sagai nganbisu leikaigi mache manim singna iruja maitha jahallaga yumlomda pukhri hojik lehoriba haibapu amaiba amaga mithin chei pairiba nupa amaga humai paiba nupa aduga nakanda ahal aniyo hunga khara mukoi khara khaktamak ngaire mai ado asum chaklakpana asiba ado tumgodaba khajitaba ngaiklaba matam masida karomdagino khangdana nupi amagi khojal lamana thamoi sokna teng tharai aibu amukta kanbiyo kana leibage nupi adugi kappal lawba teng thana waibagi khonjalna pungan ngalamba atiam haksu tapna amuba lechin kayana kupsil lagli asumna numit kharani haukri madugi matung lekai gi ahal lama sirami ahal ado nungthilgi matamda siba oibana asibagi laison tinson tawbada loibagi matamdo sandiya ya changlakpa matamda tarami asiba masa adusu poloi nabagi damak mangtana purakli asiba do mangda pairiba sing adugi mathakta thangkatuna mai thaba hawraklami somda sagai nganbi do yumda matomta leiba matamni matam aduda mi mai thabagi manamada sagai nganbigi naton sumang aduda yeirari manam madu hek nambaga sagai nganbi masa ado karino ama tarakli masa adu ihei hainingdaba ama phori mahagna masa ado inung nungaite haiduna phamungda changaklaga hek hipthabaga mabu mi amana pairaga phamung adudagi singkhatpagum tori mi kharana masa ado singduna induna pubagum maikai khangdana makhong ado thangi asum lakpana sagai nganbi makoigi yumarudagi thorakli konthongwa ma ado hek lanbaga masa ado adumok wakal takidri asumna mahagna asum lakpana mi poloi pham mangmapa ado yorakli mahagna yorokpa matamdadi mi poloi ba do tangkhai yoksillamli mafam aduga sagai nganbina lepliba mafam adugadi thoina lapnadri mi poloi pham adudagi khara sathoklaga apikpa mongchong masa ama lei madugi marum aduda sagai nganbido leptuna lei adumna mahakna leplaga sakliba mai aduda jinglakpa matamda manung aduda sakliba saru ngaktamak ngairaba asiba hakchang palang ado khanghoudana longna hawgallaktuna mathak aduda phamduna lei tarokliba mathau aduda polroibi yauriba ahan naha punamak kharai khangdana kaiduna sinakhi maduda maiba hanamana ngaikho nakoi punamak ibungo romesh mithin chei adu paikhalu aikhoina ngasaya siba masa sida sing phajana nalamroi aduna makok asida hana thilu aduga mathawak asida sapchana amuk thilu asumna amaiba aduna hairakpagi matung inna romeshna mithin chei ado makuna paikhatli aduga maithakta phamduna leiriba asiba haksang atugi makokta thinki adubu saru ngakta ngairaklaba oibana sai aduna thinbada makok ado tattuna manungda tasinkhri masidagi amuk romeshna mathawak adu sapsana thinge hek tawbaga sai ado asiba makut aduna kanthori
aduga yamna kiba khonjal da khana khana nugli taroliba matau aduda amaiba ahal ado ngakpana kham thengkhri humai pairiba samjai su matau adu ubada kharai khangdana humai ado hundoklamlaga senkhri maruda amaiba aduna haidai kari matau nu rei ngasi gi toriba sibo mamangda amukta asigumba tawba thingiraktri asi harga makhutta ising khara pairaga lewa khara solaga mainung aduta saisili adumne hek tawbaga asomda leiriba ngasai dagi tumina leptuna leiriba sagai nganbi ado maching mason nai makut ado brek brek thilai mahangna adumna makut ado brek brek hek thilakpaga asiba haksang ado maithaktagi chungtharakpagum makhada ontharakli matau adu ubata amaiba aduna mayam jengduna leiranu thawai hingnaba senaro haiduna amaiba adusu maikai salai khangdana senkhri maduda nildirina sagai ngalbina lepna leiriba mafam aduta hek chensilure maduda sagai nganbina lepna leiramba adu ubada nildirado masa ado tu sungkhiba khanghaudi adubu nildirina khali mama thiba thorakpada thokliba thokdoksing asi ubada mahaksu yengba changlakpa oiramgani haina khalami asi khanduna nildirna sagai nganbibu makut khudang ado paiduna chelakhi maduda sagai nganbina makut ado thadu u haibaki batagum makut ado mukli maduda nildirna ibema nang lehubu yaroi nangi mamado sodina lakani ye yumdo wena phajana ngairasi mafam masida nangna mama ngaibadane nang khudong chararoi masi haiduna sagai nganbibu yum tamna thinbirami asomna yum jarokpada sagai nganbigi mamana mahakpu thiduna leirami maduda nildirna sagai nganbigi mamada sinaramlaga mahak chatkhri maduda leimahalna sagai nganbida kadaida kaidoba chatluribano haina hangki adubu sagai nganbina karisu khumlamda imungda changduna phamungda tumki maduda mamana matungda prap prap ineraklaga machabu hogdokli maduda sagai nganbido mikap thorakli mahakna mikap hek thorakpaga mamana kadaida chatluge haibani haina hangi maduda sagai nganbina ingak ngakna mama ai kaisu chatiye phamungsida tumli sidi asomna khumlakhi maduda leima haldo pungak ngakhi adubu wa makha takhidre asomdana lekai gi mi khara homduna mang aduda oriba phibam mado yengba laknakhi adubu yamna ngakribadi asiba masa ngasai makha da tahobodo mainungdo oina leiram lei madu ubada poloi bi yaukhiba miya mado pungak ngakhrei aduga yamna su kirami adubu lakliba miyoi sing adudi asibana mai chapal loram daida hawal laklaga kumthara I haibase kanana su thajakhiri tasembadi sagai nganbina yumda halakpadagi asiba adusu maiko maduda sangkhiduna manung aduda leikhibani masidagi mayam sangduna asiba do mapung phana poloiduna mathau mangam pangthokhi asumna limit adu mahokri mathangki nubiding sagai nganbidu ngarang thokiba angakpa kibagi masak oiraba thodok ado punamak kaukri amata ningsingdri makhoigi lekai khul ado ngarang thokiba thodok adugi wari tamak ngangarami pawado leima halsu tari maruda masinda murum murum solaga thonga lomdagi prap prap changi asomna changlakpada masanupina mangol machi amada tuminna thasinduna phamlaga leiramba adu ubada machinda nganglamba sing ado chap lepi aduga masanupigi manaktamna sangsilai aduga hairi imagi bema ichabu kedoroge kayo nangna handak barak tarokliba mawong asibo maruda sagai ngabina tapna khumlai ima ai kedoroge ai kashu tawdi mapasida sum phamlambani kaigino imana adu yamna pakhli dubo tasengbadi mahak ngarang thokiba thodok singada loinamak kaukhrabani asumna matamdu haukrei numit adagi numidangi matamni mama masadu numidangi sak toklaba matung thabak inkhang loisilduna mama masani do phungada mai hauduna wari watai ngahak sanaduna phamli aduga tumba changna khrei matamdu ahing isik hullaba ahing nungyai gi matamni lei mahaltu
mamang ama mangli mahana tumba haukalakpada masanupi sagai nganbi ado manakta leiramdri masanupi aduna leiramdaba aduda leimahal phuk haugalai aduga phamungdagi sat kumtharaktuna imung sinba thungna masanupi abu kauduna koithi thirami adubu phangba kaubudi leiramdi imungda thiba phanglaktraba aduda leimahalda mapalomda amuk thiba thori makoigi yum adugi akoibada uwana marang kaina hawi yum adugi makha thangba yanakha adomda sana khongnak amasu hauri mafam aduda saroi ngaroi timu phataba laimu phataba kayagi sanaphamsu oiribani khongnang asidagi makha khara oirapna lapu pambi kaya amasu wareng sana haurami lapu makhong aduda ahing nongyagi matamda lai phadibi matei manau ani khaksu thokduna hek hek sanajai somda leimahanna makutta laten ama paiduna makha thangba yanakha domda macha nupibu thiba thorai asomna mahana yanakha ado jorokpada masa ado khara khoktak sai ihei hainaramdi adu warabasu makutta laten ama paiduna khongnang adugi makhonglomda asom changsilli mafam ado jorokpa matam aduda मीन चेंबगी मखोल अमदी तेंथा नावोइबगी खोंजल कया अमा ताबा हौरखी खोंनांग अदुगी नाकंदा हौरिबा लेंदौ चबुल अदो मसा मतोमता फर फर हाइरखी मदुदा लेमहलना लेंदौ हौरिबा दोमदा सट लाउना यिंगसिल्ली अदुबु कनासु लेरमदी मदुदा लेमहलना मखोंग अदो लेंदौ हौरिबा दोमदा तपना तपना संगसिल्लई असमना महाना लेंदौ मरक अदुदा संगसिल्लुबददी करीमता लेरमदी तंजा अदुदा लेमहलगी मतुंगदा कनागुंबा अमना चेनखिबगी साहुम अमा फंखी मरुदा महाना तुंगलोमदा फट लाउना यिंगथुई अदुबु कनासु लेरबदी मरुदा महाना कोयिंग यिंगदुना लेपतुना लei तंजा अदुदा नाकंदा हौरिबा लफुसिंग अदो कनागुंबना थुदेकपगी मखोल तारई मखोल अदु ताबदा लेमहलना हाइरई कनानो अदुदा लफु थुदि इबदो असी हाइदुना लपु हौरिबा अदोमदा प्रप प्रप संगसिल्ली अदुबु महागना संगसिनबददी करिसु तोरमद्री तंजा अदुदा नुपी अमना खागना नोगई अदुगा अंगांग कया नोक्तुना सानबगी मखोलसु तारई लेमहलना तौरिबा थोंगसिंग अदो करिसु थौसादना इमुंगदा संगी हिक तौबगा मनाक्ता हौरिबा खोंनाक अदुगी मसामा फ्रे फ्रे लाउना हाइरकपगी मखोल अमा तारई अदुगा नुपी अमना नोपगे खोजल अमसु तारकले मरुदा लेमहलना खोंनांग मथक अदुदा यंखलुबा मतमददी मसा नुपी सगै nganbido खोंनांग मसा अमता फमलगा यांथदुना नोक्तुना लेरमली मंगक्ता फी अमना यासिल्ली अदुगा जोंथनबगी मवोंगदा तौदुना लेरमी मदु उबदा लेमहलना यामना पाखना इमागी बेमा करिनो इचाना तोरिबदुबो फतेसे अमुक्ता कुमथरओ मसी हारगा मसाबु कौथरमी अदुबु सागै nganbidi ममान हारिबा वादो करिमत तारमदी मसिदगी उसा अदुदगी सागै nganbido फन लाउना मखादा जोंथरई मरुदा लेमहलदो मिकअप खंथोक थोरई महाना मिकअप थोरपदसु अवोइबमकी मागे मचानुपी सागै nganbido लेरमद्री मरुदा लेमहलदु मसा अदो स्वाइ लावी मचानुपीना लेरमदबा अदुददी खुदक अदुदा लेमहलदो लातेन अमा पाइरगा मपानदा परप परप थोलई ममंगदा थोखिबा अदुमक ताइबंगदसु थोकलगद्रा खांदुना महाक मिपाइबना लोरी मसिदगी महाक मखोइगी मखा थंगबा यनाखा अदोमदा परप परप लालगा मखोइगी मखा थंगबा यनाखादा हौरिबा खोंनाक अचौबा अदुगी मनाकता संगसिंदुना खोंनाक अदुगी मथकता यिंखटली अदुबु मचानुपीदी लेरमदी मफम अदुदा कोइनै लेदुना जिंगलकपदा खोंनांग अदुगी नाकंदा हौरिबा लफु पांबी सिंगदा फेरे फेरे लाउना नोमलई अदुगा मसम्मना इफा फारबी नुपी अमा मकुत्ता लाइदी अनिखक पारगा फन लाउना सोंथोरई मदु उबदा लेमल हदो खंगदुना लाउखी लेमहनगी हौरबो खंजिल अदुना अहिंगी अचिकपा अदुबु थुगाइरमी अदुबु महाना लाउरिबदो युम लन्न लन्न तानाबना कनासु ताखिदे खुदक अदुदा लेमहल वखल अमा खंगलाक ताई मसम्मना इफा फारिबी नुपी असि अतै कनासु नति मचा नुपी सगै nganbini हाइबा खंगलकली अदुबु नुपी अदुदी मग अदो क्रेक क्रेक लेदुना
ꯂꯩꯃꯍꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯤꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯁꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨꯅ ꯀꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯕꯨ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯊꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯉꯛꯄꯗꯤ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯎꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯥꯗꯤ ꯏꯊꯤꯟ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯏꯌꯣꯡꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯪꯆꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅꯔꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯆꯣꯛ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯨꯝꯖꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯀꯣꯛꯀ ꯃꯣꯟꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏꯅꯕꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯃꯪꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩ ꯎꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯨꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯛꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯛꯄꯒꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯊꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯤꯜꯂꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯍꯣꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ ꯉꯃꯝ ꯐꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯩ ꯏꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥ ꯃꯔꯣꯟ 8ꯅ ꯃꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯄꯌꯥ ꯄꯔꯩ 8ꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯍꯨꯝ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ
ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦ, ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ, ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯣ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯈꯣꯏꯖꯣ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯤꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗꯒꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕ?" ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯥꯃꯥ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯁꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯨ, ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨ." "ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ." "ꯌꯥꯔꯦꯗ, ꯀꯥꯈꯠꯂꯨ." ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯐꯝꯃꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯐꯝꯊꯕꯒ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦꯕ?" ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ, "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯣꯖꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧꯔꯤꯍꯩ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯅꯥꯟꯊꯩꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯦꯅꯦꯍꯩ." "ꯍꯥ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ?" ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯇꯞꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯍꯩꯀꯥꯞ ꯇꯦꯡꯀꯥꯞꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ
हिंखोल नुंग असै मखोइगी सानफम ओइदुना लैरमलिबनी अदुगा नखोइगी युमगी अकोइबदना मखोइगी यारेखफम मथि फोंफमनी ने बेमा हंदक मखोइसिंग असिना मथि फोंलकलिबा असि नखोइगी युमगी लाइनिंगथौ सनामहि असि मपालांगदा असाव परै नदुना थोखरे महाना थोखिबदा इमा लेमरेन मराक्सु यावख्रेन हे अदुगा मरक्सिदा यामना ngakpa amana nahaki nachanupi adugi thawai berel adusu mapalangda thoktuna maning tamline maram aduna nakhoigi yumgi akoibada leiriba phaltraba thawai sing aduna nachanupi gi thawai aduda makhoigi kaidong pham oirari hauji nakhoigi imung asei awa phamda taw haiba leirine nakhoigi imungi oina asi thong asei hangduna leirine bema wahai sing asi tabada leimahal yamna mi pairami amati machanupi gi thawaina mapanda thokle tabada mamittagi mapi takhiba khanghauti maruda leimahalna amaiba aduda oja maiba chanupi gi thawaisi kanbangam lerodra aduga kanana ikhoigi yumge koiba sida lai sanaramlibano aduga karamna ichanupi gi thawaina mapanda thokribano oja amaiba khwithektu sor sauna hondok laduna hairi ha ibema wari sing ase yamna sangkhre hayeng do aigi asida amuk lakho aduga wari sing do phajana lirage ngasidi nang oja se ai aruba lai khurumba ma lei aduna saktaba yaroi dori aduna hayeng do amuka lakho ko amaiba khwithek asi ahan su yamna oiri mama ngaida leimahalgi makuboka luna tinaramba marupni ahal matamda tinaramba oirabasu ahan amana laikhidaba matungdagidi kauna ngangnaramba kaya ado tapna mari ado lapthok nakhi ngasi leimahalna wari singado lirakpada amati ngasai amaiba khwithekna mamet uisinduna yengba matamda lakliban leimahal ase kanano kanagi imungi mino haiba se khangkhrabani amaiba khwithekna amuk makha tana asumna hai ibema hayeng nangna lakpa matamda nakhoigi yumlai wariba haning thau sanamahi mahaki charai phi kharadang pairu matam kharadi nachanupi asei phajinduna thamlasi lai khaijingai manung asida karisu ayet apan khudong thiba laktanaba aduga idau mangonda kachanaba hairang leirang kharaga pairu ko nachanupi adusu yaragadi nangna hayeng lakpada amukta poru hoi ojamaiba pulam sing adusu hayeng sodina pujaraklage ichanupi su lakhanjage oja adodi ojamaiba ngasigidi ai amu hanjakhrage hoi bema ngasidi yaunaba toro ngaikho nang ngahakta leiramuko asi hairaga amaiba khwithekna imungdagi खुजाइदा इसिंग असेंग खरा हापलगा पुथोरई अदुगा leimahalda ibema masigi ising asi puko aduga nangi yum hek jawbaga yumgi makha thangba yena khadagi hauraga ne yumgi akoibado asi koine sing asei saiduna ne laklaga nang ne sing saiba haukiba makha thangba suthik adu phawba saigadabani ko ngai ko aduga loiseba matamdasu namayadu makha pawna wongadabani asi haiduna amaiba khwithekna isingado saithokpagi mawong taklamni maduda leimahalna adudi ojamaiba ai amu hananaba tawjaragi asi haiduna leimahaldu phamlambadagi hawgalai amaiba khwitheksu hoi haiduna leihori asumna wari sanaraba matung leimahalsu mayum lomda hankhre amaiba khwitheksu mangolda leplaga leihori somda leimahalsu machanupidu kari toronggadabano khanbada yum tamna prap lakli somtana ngarang laikhidraba ahal adugi yumdana ngarang mangda thokiba thaudok adugi maramda wari sanaduna makhoi ahal khara pulli leirakki lekai aduda leiba maunaha humsu asiba hangba laklami maruda maunaha amana ise ngarangki potloiba adudi mawong amani hairine aduda amana mo hoini naw aisu adumna taine
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯨꯌꯦ ngasi phawba wari sanaba yahodri kainoma tawwe lehoriye asumna ngangna makhoi mauna ha ahumdo ngarang laikhidraba adugi yungdi thonga da changlai aduga leiramliba mayam aduga wari watai kaya sanari asumna ngarangi thodok ado laikai adugi mi singna khangna daba kanasu yaukhidrei aduga mangmanaki asongba mongsong amada sagai nganbina leptuna lairamba adusu limpu ngangna raklei somdana lai mahaldu masanu pidu kari toronggadabano khanduna pakhana lakli miludasu pirang leptri asomdana sagai nganbidu kamdauri masa ado ningjing mangjing torokki aduga kanagumba amana insinbagum chakhumda prap changsin khiduna sori ado pairaga mamangi hingkhul adu tamna lakli aduga magi mamangda tawkhiba adugum hingkhul adu ta thariba maroi singado makhong somba hauraklei asumna makhong sombada mangda thokhiba aduga sap manana mana pariba sori aduna karigumba amata thinki maruda sagai ganbido akhaba minu amaga lunena makhut aduna leibak ado khoro khugairami maruda laron taret na yomlaba sapu ahingba do leiram lei sapu adu mahana taplauna paikhalli sapu adu ki nakan amati machin tumba sori aduna thingai badagi masjid ama horaba sapu ado paiduna makhoi gi yumgi makha thangbada hauriba khongnang pambi adugi makhongna laklami aduga sapu ado paiduna khongnang adugi mathak lomda yenkhalai masigi matung leima halsu mayum jawduna imungda changi maruda lairam liba phibam adu ubada mahak punga ngakre aduga masa ado kibasu phauri yumgi lamyai aduda masanupi sagai nganbido masam mana ipha phaduna taduna leibado ubada laimahal akiba pakhatpana pithan khre marakasida yamna ngagliba amana makhoigi yumgi makha thangbada hauriba khongnang pambi aduki mathak thangba usa ado lamjai aduda mana masa phanduna taduna leiramba sini laimahal thokliba thodok ado mangla taibangla haibado masa mathanta phawba khangjeraktri asumna ngaihak mangduna leiringai kadomda gino khangdana saudaba khonjel amana leimahalbu kauri maruda leimahal khangprek khangi asumna tongdari ngai sagai nganbido magi kadagi thoroktuna mama leimahanbu kauraklami mama macha ani do mikup kharati wa kari sungargadana tumin yengaduna lei asun ngahak leirambadagi leimahal do leimaida gyan manglaga haithakri maduda sagai nganbido yamna pakana mamagi manakta chensilli aduga leimaida tadun leiriba mamabu konkhatli aduga mamabu masa nom tuna ima sekedoroge hogalo asomna ngahak kauramlaga sagai nganbi hekna kaplaklei ngahak kaplaba matungda sagai nganbi wakhallaba laktuna saksangda parap chensinki aduga ising khara puthoraklaga mamabu ising thaduna gyan laknaba honari ising tharba phawba leimahalda wakhal lakhidrei masida leimahandu uchin nachina ngahaki manungda wakhal khara laklei adubu mahana wakhal lakpadadi maron mari khangdana murum soli maruda sagai nganbido tawpham khangdana kapsari masidage sagai nganbina them nawduna mamabu sauduna mamagi kada pusitlakli aduga phamungda hiptha halli matamatuda mama leimahandi mamit chejet uisinduna murum soli maruda sagai nganbido tawpham khangdana kaptuna asum phamli matamdo asum haujin khibina numidange matam wairakli matam madu phawba leimahaldo wakhal laktri maduda sagai nganbina mamana sananaba sak khara thonguna phagadra khanduna sakhum changduna sak thonganaba sem sari tasingna mahak tawpham khangdrabani asumna mahana sak thonganaba sem saringai makhoigi yumgi maningthong aduda kanagumba amana sagai nganbi asumna nasona kauri khonjal adu tabada sagai nganbi makuta pairap bas segap ado laimaida khangtha thadai aduga kina
ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯦ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯩ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕꯒ ꯍꯥꯡꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯒ ꯇꯨꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯪꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯄꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯄꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ, ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ, ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯁꯦꯠꯇ꯭ꯔꯕ, ꯏ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏꯅ ꯐꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯔꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥ ꯇꯝꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒꯤ ꯁꯒꯥꯏꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯀꯩꯁꯥꯜ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯕ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒ ꯈꯔ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ
ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃꯍꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯃꯍꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯅ ꯈꯪꯄꯪ ꯄꯪꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯁꯦ ꯅꯄꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯄꯟ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯋꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯂꯥ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯣ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤ ꯇꯝꯂꯩꯃ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯩꯃꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯗꯥ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯉꯪꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯀꯤꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯍꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯍꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯦ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯒꯤꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯁꯥ ꯑꯃ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯄꯥꯜꯍꯧꯈꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯄ ꯑꯔꯥꯡꯐꯝ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯅꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯥꯟꯊꯖꯩ
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯥꯅꯨꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯥꯅꯨꯗꯨ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯚꯥꯅꯨ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯝꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯚꯥꯅꯨꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯟꯕꯗ ꯚꯥꯅꯨꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯚꯥꯅꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯚꯥꯅꯨꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯟꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯅꯥꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯥꯅꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯚꯥꯅꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯚꯥꯅꯨꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯪꯕꯅꯁꯨ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯩꯁꯥꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯅꯥꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯊꯥꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯇꯉꯧꯔꯕ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯎꯈꯤꯕꯤ ꯊꯧꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯇꯝꯂꯩꯃꯗꯣ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯝꯂꯩꯃꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯣ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯔꯒꯦꯗꯣ, ꯃꯋꯥ ꯆꯥꯄꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯩꯃꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯇꯝꯂꯩꯃꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ ꯃꯋꯥ ꯆꯥꯕꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯋꯥꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯪꯗ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯤꯍꯟꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯒꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦꯁꯦ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏꯅꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯩꯃꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯂꯩꯃꯗ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯝꯂꯩꯃ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯇꯝꯂꯩꯃꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯝꯂꯩꯃ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯋꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄꯛꯏ꯫
madu ubada tamlaima khangprek khangduna tusilli adubu amuba da kutak aduda amu mangkhre asomne hek mangkhibaga tamlaima da ponthong adu tamna senthor I maduda tamlaima na thongal gi koron manak ado hek jawbaga masada karigumba mana panduna khangching jinglakpadagi mahak tungda khanghan handuna tusinki maduda tamlaima na karaida pallibano haiduna koima maduna jinglakpada angangi makhong manba apikpa migi makhong ama thengnare makhong macha adudagi asum mathaklomda kina nan khallakpada angang adugi mamai aduda tap launa hek pairuri adumna hek pairubada angang adugi mamit ado ngangsang ngangna lauthrok launa pang I madu ubada kanna lauramaga tamleimado gyan mangkhre nakan amadana khul adugi atopa yum amada mama amaga masanupa amaga lerami makhoigi yum adusu yumdong pokni ahingi matam aduda mama macha ani dusu nungaina khumlen tumkhun taduna leiri tanja aduda makhoigi yum adugi saijindagi musin muba amuba maikhu ama yum manung adu tamna paisilai aduga mama masana tumliba ka adu tamna paisilakli aduga paisilakliba amuba maikhu aduna mama masana tumliba phamung adugi kangkhal chaikho aduda mi amagi sabanda onthoraklaga tongduna lei tanja aduda tumduna leiriba thoinudo mikap thorakli asomna thoinudo mamit adu uirum panglaga jinglakpada makhoigi kangkhal chaikho aduda muri tawpa ama tongduna leiramba ado ubada thoinu khangprek khangi matam aduda kangkhal chaikhoda nattuna leiriba amuba duna mama macha adubu namgadabagi tawrai maduda natana kangkhal chaikhok adusu thak niglai adumna nilakpada tumduna leiramba macha adusu haugalakli adumna angang aduna mikap thorakpada oiramliba phibam madu ubada kiman khibana mamada kanna konsillaga kablai maruda nikliba to kanman khibana haujikti kangkhal chaikhok ama tikli adumna hektekpaga amuba thawai aduna mama masabu namlai adumna torokpadagi thoinuna masanupa adubu pangkhatlaga makhoigi lainin thogi ka adu tamna sensilli asomna sensillapada khanghaudana makhoigi yumdugi yanglendagi amuba ama phan launa songthari maduda mama macha anido khangprek khangi tanja aduda amuba thawai aduna mama macha tamna tapna changchillai mama macha ani adusu tunglomda makhongdo tapna halli maduda thoinuna machinda makhoigi yumlai oiriba lining thosana mahigi minglen tapna sonjari asomna sonbada karomdaginu khangdana ayingba nusit tapna sichillaklei asumne hek sichillakpaga makhoigi mamangda leiramba amuba thawaigi mami ado mafam khangdana mangkhri thoinudo haujikti hik launa kapjarai aduga machindasu karigino aikhoina kanada kari langkhibagino aikhoida asigumba tobisibo haiduna kapjarai asumna ahing aduma haukhri mathangi nobitni leimahal mama macha aniduna ayuk nganta hauduna iruja maitha jaraga amaiba khuithik hoida chatnaba sem sari ngahan amaiba khuithik na hairakpa potlam chairam sing ado leimahalna sem sabal loirari masidagi mama macha anido amaiba khuithik hoida lakli somdana kamdauri oja bhanugi nupi tharodo thongal lomda prap thorai asumna mahana thorakpada mapuroiba banuna makhoigi konthong manakta masa ado musin laga mamet ado ngangsang laga taduna leiramba adu ubada tharodo chenselli aduga thamoi sokna tengtha na woina kaplakli asomna tharona kanna tengtha na woibagi khonjal ado tabada anakpada leiba yum singi miyoi singna tarak aduna tharona kapliba domda chensinnarai maduda oiramliba phibam madu ubada makhoisu ngakpana loikhrai madu ubada lakliba makhoi masal amaga wansinnaduna murum wari sanai os masibu kamai tawri janune tara
ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯉꯩꯗꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯔꯣꯗ ꯍꯪꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗ ꯇꯥꯗ ꯃꯅꯤꯆꯥꯜ ꯍꯣꯏꯗꯒ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯒꯦꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯣꯗꯣ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯚꯥꯅꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯚꯥꯅꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯚꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯚꯥꯅꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯪꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯚꯥꯅꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯪꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯚꯥꯅꯨꯗꯣ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯁꯣꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯃꯥꯡ ꯅꯪꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯑꯍꯜꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯔꯥꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯦꯟꯁꯨ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯈꯤꯗꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯇꯝꯂꯩ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯆꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯇꯝꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇꯣ ꯇꯝꯂꯩꯃꯕꯨ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯝꯂꯩꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌా ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯀꯨꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯂꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯐꯪꯗꯗꯅ ꯄꯆꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔꯒꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯏꯆꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯐꯨꯡ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯇꯥ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯇꯧꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯇꯝꯂꯩꯃꯁꯦ ꯌꯦꯟꯗꯣ ꯍꯤꯡꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯥꯗꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯩꯅꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠ ꯁꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯊꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯊꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯖꯗꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈꯤ
asumna mayam ya langna duna leringay tamlay mato wakhal lakli mahakna wakhal lakpada mayamna kari karam tawribano ngarang nungdang nang kadai da chalubage haida hangki maduda tamlay mana mayamda wa haige khanduna yengthorakpada leimahalga sagai nganbiga uri madu ubada mahak kiduna masa ado kondum tasinduna asise butni haiduna leima amadi sagai nganbida makhut thilli maduda mayamna nattene asidi leima halline haiduna themjillami adubu tamlay mana natte makhoi se butni haiduna kanna mahairi magi wadu tabada mayamna matau karamna makhoi si but oiribano haina hanglubada tamlay mana mana ukhiba thingnakiba khudimak mayamda loina wari liraklami amadi ngarang banuna siriba dusu leimahalna hatpani haina mayamda haiki wadu tabada mayamna leimahalda wansinduna saiba ngangba phuba horakli tasengbadi mahak thokriba thongtoksing ato karimata khangba nati amadi ngarang nungdang tamlay mana uriba leimahal amadi sagai nganbido asengba mata nati makoigi yumda leiriba phatraba tinmu phattaba laimu phattaba makoi singadu ngaktani ngarang tamlay mana uriba nupi gi saban manba aduna banubu haluraga leimahalgi yumda halakpada tamlay mana ukhibani maduda manadi leimahal orowai khankhibani adubu leimahal amadi sagai nganbidi karisu khangjaba nati makoina khangjabasu mayamna makoina lai sanaraga mibu halibani khullekai asibu awaba oihalibani haiduna yamna saurami maramasidi mayamom silladuna leimahalbu phuba hawraklei maduda amaiba khoithekna makoina natti haina mayamda bhapta hannaba honaki adubu karimata upai laikhide asumna mayam sangtuna phubada leimahaldo panpham sadana panbatagi mahak sor phungatuna masa ado musillaga sap tingthoktuna adumak taibang thadokre mahana taibang thadoklamdaida khangani haibagi matagum tamleimada mamit khana jingdamlaga sikhi maduki matung leimahalgi asiba masado kananasu poloi bidrabada amaiba khwithekna tawduna makhoi ahal kharaga tawduna poloi bikhi matamaduda sagai nganbi wa amata ngangda tumina adumak lei kapsu kapti asumna matamado haukre ahingi matamni sagai nganbidu inglaba intham thagi matam aduda masada apaba furit ama litlaga apaba phanek ama selaga mangolda phamli masada ayingba amata phawdaba gumbani matamaduda magi nakongda mamagi khonjalda sonthangna korei aduga thauri yaduna siro haina insilakli maduda sagai nganbido phamlambadagi phuk haugalai aduga imungda parap changsillaga mamana hek inba suni ado lokthoklaklaga mahak khongnak adomda lakle aduga aduk chawkhraba khonang ado yamna laina kanagumba amana singkhatpagum parap kakhatkhi asumna kakhatlaga khongnang aduki masamata mana payakliba inapi ado kisallaga mangaktasu kisallaga songthanaba sem sarai matamaduda mahak wakhal khanglak-lai mahakna wakhal lakpada tawramliba phibam madu ubada mahak masa ado swai laukhri mastagi mahak makok ngokladuna khongnang adudagi tarakhi adubu mangakta phina uga panana ki khibana mahak mangak ado laksinduna adumak sikhi mahakna hek sibaga sagai nganbina thauri jaliba khongnang adugi makhongda masing yamlaba timnu laimu mayam ama ikoi koina senduna khakna launa nukli asumna matamdu haukri mathangi no ngali adubu sagai nganbigi yumda kanamata lakhiri khullekai aduna leimahalna laisanaduna banubu hatkibani haiduna amadi lekai asibu mahannaba honarambani haiduna hanna yingnabiramdi asumna numit aduma haukri numit adugi ahing nongyaini khullekai ado akiba mawong matau kaya taba horakli khullekai adugi manak nakpada leiriba sing adugi singmaida kanagumba miyoina awazaina khangduna kanna law khongbagi khonjal taba amati
ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯦꯟ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯂꯟꯅ ꯂꯟꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯇꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯐꯩ, ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯖꯗꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯈꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯂꯩꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯨꯏꯅ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯗꯨꯡ ꯗꯨꯡ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯕꯟꯗꯂꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯤꯡꯒ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯤꯡꯒꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯄꯣꯞ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯜꯇꯃꯛ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯡꯒ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯊꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯍꯝ ꯑꯍꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯨꯕꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯩꯃꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯃꯨꯠꯄꯒ ꯇꯝꯂꯩꯃꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯕꯟꯗꯂꯥꯜꯒꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯐꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯕꯦꯔꯤ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯨꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯕꯟꯗꯂꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯚꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯑꯍꯟꯒꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯇꯝꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯕꯅꯥꯜꯗꯅ ꯇꯝꯂꯩꯃꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯕꯟꯗꯂꯥꯜꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯉꯥꯟꯐꯨꯝ ꯉꯥꯟꯐꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯃꯛ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯟꯗꯂꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯐꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯍꯝꯕꯔ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯕꯟꯗꯂꯥꯜꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯄꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯪꯂꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯀꯟ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯝꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏ ꯃꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯃ ꯍꯣꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯏ ꯃꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯇꯝꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯍꯧꯔꯁꯅꯨ꯫
asomna haina badagi mayam su yanaraduna amaiba khwiti kalunana makhoi miui khara sagai nganbi ki yumda lakli somdana tamlei magi nupa bandalal du mahapu pulliba adudagi nanthoknaba kanna honari adubu yamna kanna punkhibana nanthokpa ngamkhidi nakan amada laikai miyam aduna sagai nganbi ki yum jorokpada wang chauraba khungang adugi mathakta sagai nganbina thori yanduna siramliba adwa ubada makhoi punga ngakri masidigi mayamna mahaku kairakta kaduna lautharami adubu asiba asi ngasi siba natre haiba khanglakli masi khanglakpada makhoi amukke hena kinakhri adubu amaiba khwithikna asiba masa asi masa matanta sijabanati laina insinduna sijabani aduna mahaksu haunabi matung inna laison tinson tawduna poloi haudrabadi afaba oiraroi haiduna sagai nganbisu poloi naba sem sakhri asumna khullekai adugi mang ado mai muttaba haibado oirki masidagi amaiba khwithekna akan ba leiwa kaya sonduna mangda poloi ribasing aduda phatraba tinbu laimu kaya ado phajinaba honnarakli asumna tawbadagi khara makhaidi phajinba ngamle adubu ayambanadi phajinba ngamdre asumna lai khoram lakpadagi asomda tamleimagi mapuroiba bandalansu wakhal laklei somda amaiba khwitheksu lemhauriba laising asidi phajinba ngamlaroi aduna laikai asida adumak leijahorasanu aduna ngasidagi laikai asi thadoktuna chatlo hairamlaga mahaksu mayumda chatkhi asomna amaiba khwithekna chakhraba matungdagidi laikai adugi miyamsu laikai ado thadoktuna mana thokpa chatnakhi asomna ngasaidagi haukraba laikai adugi kiningai oiraba warising adubu liriba ahalladuna lairiba mayam amati amaiba natungda hairi masini mangasina tamnaribagi wari wakhong ase ado ibungo natung hojikti kamdaubo tare ahal adugi wadu tabata amaiba natungna oja baiba hojikti ai wari singdo khanglabarina kari kamdau sigi haibadu ai amukta khanjakhige ngasigidi mifamse swaida losilasi asumna mifam madu losilaba matung mayamdo magi yumda hannakhrei amaiba natungsu magi mayamna piba sangden aduda latuna chak thongna wakhan khalli laikai aduda amaiba oina leiramliba oja khuthek tudi aigi guru hal aino oja aduda tamlakpada laikai adugi wari adu lungmata pankhidera hai ai kaino maningsingdakle ozana nongmai ngonda magi marup bijoi chandra kauba lai sanaba amaiba afauba ma lei haikhibniko madugi amaiba duna sanaramba tinmu laimu oiraba jala ngahan aigi khomlen manglan da laklamba halladu aigi oza khwithik soidana oigani hayum sidaba oza kaujin thibana sana oza bu sakhang jarudre ai khwirum jari oza ado ai oza khuthi khoigi likai da satlaga magi macha bibahal loriba amaiba bibarelga muktang tanarudaba yadre phare haying ayuksi amuktang chatlukhige asomna amaiba natung mabu takpi tambirakpa amaiba khuthi khoida satuna khuthi ki machanupa ahal bibarelga unaduna wa tanagi khankhri ama romdana amaiba bibarel su amaiba natungdagi tadana mahai haiba maming chatliba amaibani amaiba natunga su yamaluna tinaba marup amasu oiribani magi manakta chatuna waram pumba tanarurage khanduna amaiba natungdu mathangi numit ngaikhi numit adugi numidangni lekai aduda leiba mangi jawdu yu tap tana ngauraga leiri tamangi jaw se hogolo se nayum halo kaino tori basibo bender thonglo lage hey kanano hai manos kaino si ai sida lebe si kaidore as yare se tamangi amta hogolo se nisa hana le no ba yumdane itei manane thogol tawgdabagi itei paidana ngaramani ye oine
ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯁꯥ ꯍꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯕ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯒꯦꯕ ꯄꯨꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯣ 12 ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯅꯣꯖ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯡꯈꯠꯀꯅꯨꯅꯦ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯜꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯈꯜꯂꯣ ꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯪꯕꯤꯔꯒꯦ ꯀꯣ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯍꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯔꯤꯕ ꯌꯨꯁꯦ ꯐꯠꯇꯤ ꯎꯈꯥꯛ ꯐꯠꯇꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟꯁꯤ ꯈꯪꯆꯤꯟ ꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯏꯟꯀꯝꯁꯦ ꯆꯥꯎꯅ ꯖꯣꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯥꯖꯤꯔꯥ ꯁꯨꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩꯌꯦꯕ ꯇꯥꯃꯒꯤꯖꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯃꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯅꯤꯁꯥ ꯍꯟꯗꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯥꯗ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯃꯤ 이때이면 술라야버세 kana haiba ho itima sobeta la haiba kadai hi my darling kayo nang di hing sida nasabe khongul li bro nungsi ne tawrisi yenguni farse tata i때이면 술라버니 ne yumda hallo se ai thongsi lolage hoida ina oibungo sen thauba lakpada sen tuliba yumbu duna sen thauba lakpa midu parap halani badu ngai khaine oitan ta liaiba farse tata ai ne thong lolage ko iteima ta da si sauraga adum pubikro ai su tumningaba thong lolage ko iteima asumna bender phamliba manosna magi hotel da yu thaglamba lekai adugi mangi jawbu magi nupi ki makhuta sinari bani haiduna sinaraga chalanki aduga manosu hotel la to thonglon sillamlaga mayom lomda lai tanja aduda manosna ihe aidi tamangi gi yuthaksen lohodredana hayeng jo khadi kaw khani kamdong ni sidi ai ya saiphaga tanaruki ge asomna manosna tanarakpada angakpa ama uri madu ubada thanglamba khongthang ato sap lepi aduga khalli kai noinu urisibo thabal gi mangal sita tada mangi jawgi mamidi tai aduga itei ma sobe tagi mamidi tadi kayu tori basibo hais masi amadu sodena wairamgani ai yumda halaga ahallaman khada amta taudaba yare asi khanduna manostu magi yumlomda prap lai asomdana mangi jawdu matom ta wari saduna asum lai adumna mahana asum lakpada masada ihei hanataba manam yamna namthiba manam amanam maduda mangi jawna aduda manama aina haisi leiragadi lei hairo leitragana leite hairo leina leitaba saba sisu saita oiba awaba mani he hai kaino karomdagi manam no namthi khreda hai manama nangdi namthidro haima kaida muk chakha to isna hai manama sobeta hai sobe kaino to isibo aina lai sisu ai khoi gi yumlom de nati sidi tamnai haiba mang adom dani ne hai manama na chai cha de heibo thoro ne asomna mangi jawdu masa ado hairang leikai ne tamnai hariba mang manaki lambi aduda kochit chatuna magi nupi sobeta bu koikou kauri adubu kanasa khumlakti asomna mahana koikou kauri ngai mang adugi manakta hauriba sambalai marak aduda kanagumba ama phamlaga leibadawna mangi jawna uki madu ubada mangi jawna magi nupi sobetana mangonda lakna gadawgi lumliba oiramgani khanduna masa ado hairang changsilli adumna mahana hek changsinbada haujik mahana uriba sambalai adugi marumda phamduna leiramba ado phuk launa ado ngangsangna mi anigi marep mu wangna lepkhalai madu ubada mangi jaw khangprek khangduna
matung hallaga mayum lomda chenaba honarei tanja aduda mang aduda mi poloibagi isai sakpagi makhol tarakle madu tarakpada hana kirambadagi saruk kaya kiba heman khibana mangjau tawpham khangdaduna nisaga leiribaga kariga mamaya do leimai do upsenduna sobeta haina kauduna leiri asuna leiringai tanja aduda makhoi nupa kharana mangjau haiduna kauri malida mangjau di kiman khibana wa amata haiduna magi nupi sobeta bu kauduna lei maduda manosna tada aine nanau manosne se aikhoi laiye se hogalo ai manos nang na kanagi thawai na onba manos no ha chalo ai matam yam na waliko chalo swaida haima tada aikhoi tadagi khungul lirakpane mi se hogalo noida kanana gi khungul libi waigene noina thibiri basi noida zomning thumna lupa kaya pige kaya dano yingoni misi machom pat naidaba ai manos bengku ai ngangda som laidori noina ha khara amta yumda thangna ba tausi masi kaino ma sodina uramnani wari sanaba yadre hoi mama ai khoi wona thangkhage haidra gi saban sibudi ai ithandana saga da yepaga pukrage ai yani mama sia ai bu sega da yepni kaina lai ni kaina kalli he is kali ai na khoi bu thang khro hai mi hai manos se payu se hai ma nongban kaino ying du bo payu se thang se hai bane hu adu thang lo ri ke doroki kayo na kapiduna masidi asumna charon paron lolaba mangi jawtu manos na pau piduna porakpa makhoi naha kharana thangduna mangi jawki yumda porai makhoi gi matungda ahan kharasu inari asumna mangi jawtu urau tharau lauduna thanglakpagi makhol tabada mage nupi sobetana mapanda kaidoraba jatno haiduna thongadu hanglaga parap thori maduda ahan namana ai bema phak amata puthorau mangi jawsi lai khoirom daba yaroi dori hai hoi mama ai puthok charaki hoi ai khara thurau hai adu kan nakoi khara amai ba natungdo amukta kauru chalu mama hoigan ga ni kamal ga na kau bat khabani phare mama phak hai ba da somda leire ha katai somda phamel se de hekta tharasi ai mangi du sida poru asomna mangi jawtu magi mangol gi phamel da thariba phak aduda hiphanduna amaiba natungbu lakba ngairami madugi matung ngehak leraga amaiba natung do lakli masidagi amaiba natungna laiwat niwa khara solabagi tungda mangi jawgi makokta sor kamthabibadagi wakhal lakladuna magi nupi sobeta amati masa nupi mimi chagana sauraga imungda pusinkrei matam aduda tilliba mayam madugi maraktagi ahal lamana amaiba natungda oja maiba karino ngahanda lai khoirambada mangairi haujik laiwok tilokpu tarok liba sibu nati ngahangi laiwa mantra dubu ipan pandraba jalo oja khura ngahangi laiwa mantra dunani ngasi mangi jawbu hingna phangba ngamjari basi natrabadi mahak kanamtana kanba ngamoi aduga amaromda ngahan aikhoina khurum luba lai aduna khara pharabasu thodok aduna laising aduda khanabu habu wona thokre aduna makhoise lekai asida maning tamba horakle athubada laitai na hojabadi yaro dawri khura ado ibungo karamna laitai na gani kari posang di sangadi bungo khura madu made ai haiba ngamjiji hayeng inung ngalaga aigi taw amaiba malai mahakse mayamna hainaba amaiba khuthik haibadugi masanupa han ai maga tanaraga kari kamdau siga haibadu amukta khana jarukige aduga laise lusinaba tawsi khura fare wazana sina phai haibadu adum tawbiro aikhoi gidi awaba sidagi kokhan biu asi khaktani mayam kari haige mani tada aikhoi di awaba sidagi kokhan biu asi khaktani hoi mama hoi khura khoina takpi ba wafamse
ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯑꯔꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯍꯩ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯟ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈꯨꯃꯟ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯌꯩꯔꯔꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯧꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯣꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯦꯡꯈꯠꯈꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯊꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯒꯨꯔꯨ ꯈꯨꯏꯊꯦꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯣ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛ ꯇꯤꯟꯑꯣꯛꯄ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯧ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯕꯗꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯅꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯈꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯐꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯍꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯈꯪꯖꯕꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯗꯕꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯍꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯝꯂꯤꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯎꯈꯤ
madu ubada amaiba natungna khongnang adugi makhongda sangsin si haiduna makhoi ani khongnang adugi makhongda sangsilli asumna makhoina sangsillakpada amaiba natungna thiriba yum ado leiramli yum ado hana leimahal amati sagai nganbina leiramba makhoigi yum aduni yum adu ubada amaiba pibarenna itaw aikhoina chanakliba yum si soidina oigadaba mali yum masigi mangol si isuk sui yengkhibada imam mami masida layam singdu pulap tasinduna leiramgadaba mali khongnanga laphuga haibadusu haure sumgadaba mali taw phari taw sumang sidane nangi cycle du thamamu aduga ibani mungda mungtang sanglusi hoini taw asumna amaiba anido yum adugi mangolda kakhalakle aduga mamang tho ado hanglaga imungda changlai imungdu isai sairami imung adugi masida fatta haudi mana masing kaya mapai paisalli mayam sing adu yengduna asum lakpada leima halna hipa kagi phamung ado yorokli matam aduda phamung adugi mathakta musimuna migi mami ama hiptuna leirami madu ubada amaiba anido makutta lairon sonduna masada nanthajai masidagi ka ado thanamaga atupa ka amada amuk lakli makhoina asum yum adugi manungda chatlingai sumangda khamlamba cycle adugi mandila ado kring launa khingai adubu amaiba anido wa amata hainati mamit tamak yengai aduga ka khudingi changduna yengi tanza aduda yum adugi mamang thonga to yamna kanna gamlauna thinjinki khojal adu tabada amaiba anido khangprek he khangi maduda amaiba anido yengneraga noi adubu makhoi masada akibadi phaukhidi asamna makhoina changakpada solonba ka ama thingnari maduda amaiba natungna itaw masi madi sololin hei aronba kari leiba janoi taw khangdida itaw aibu yumbu dawna hoine adu su chumine adudi masi phakairaga kari leibunu hingsi masi phakaibagi lewa hairadi amtang sonjiluduna sa ai taw adudi nungdang kauba posanga ma sangani asi hanaduna amaiba anido thik nokminni asumna tawnaringai makhoi ani ki tungda kanagum ama lakpagi saum phangi adubu makhoi ani karisun nachungda so ado phakai na ba honaduna leiri asumna leiringai aduda makhoi gi tungda lakliba aduna nakhoi kana no haina hangai khonjal adu tabada amaiba animak tungda sat jengthorai maduda nupi ama polang ama yeplaga leptuna leirami makokta koyet ama suyeli maruda maiba natungna ibema aikhoi si amaiba ngaktani karigumba thabak thawai amagidama mafam masida laklibani ado ibemadi kana nati asuk sathi khraba mafam masida leiramliba sibu kari mata kidabro amaiba ni mak ai wafam amata haisegi ngasigidi nabani hallo nakhoina yum masida leiriba timu phattaba laimu phattaba maya masiga ngasidi thingnaba ngamoi maramdi makhoise ngasidi ngapangal jamna kanba numitni yum masida leiriba layam masina nakhoibu thingnakrabadi nakhoidi kaisileitaba angang nawa magumna metkhaiduna hatkhani aduna nakhoigi punsi ado ariambada mangadindi aduna nakhoi ngasigidi hallo yum masida leiriba laise ama ani khaktaga nati yamna yam khrabajani makhoising adusu ama mampanabadane waragadaba tinmu lainmu ngaktani adubu makhoi atopa matamdadi yamna soli aduga ngasigi numit asidadi mapangal yamna kali maramaduna nakhoi ngasigidi hankro aina hairibasi yadrabati nakhoigi afaba oiroi nakhoina aina haiba yarabati aina su nakhoigi nateng pangani chalo asi haram laga amaiba anigi mamangda lepamba nupi ado yum adugi maning lomda parap chatkhri aduga maning thong adomda adumak thokri maruda amaiba aniduna haini kaino hujiki adubo laidi mandi namu taibang midi mali mi waragana kana warajano ai taw
ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯁꯦꯕꯥꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯇꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯅꯣꯃꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯥꯛꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯂꯝꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯁꯣꯔꯠ ꯁꯣꯔꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯄꯨꯔꯣꯛ ꯄꯨꯔꯣꯛ ꯈꯨꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤꯗ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯀꯌꯥ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯄꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯊꯤꯡꯉꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯁꯤꯃꯗꯤ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯈꯤꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯄꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯣꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯟ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯖꯒꯅꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯁꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯙꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ
ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯈꯛꯇꯅ ꯎꯒꯗꯕ ꯃꯩꯈꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯤꯛ ꯄꯤꯔꯤꯛ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯨꯟꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯔꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯧꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨꯅꯦ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯦ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯕꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯌꯣꯛꯂꯤ ꯊꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ngasi akan ba mawong damana ngasi say lai sing adu gi chakthak hulli adu nei taw ibani chatlagane amukta thinghoru si taw o taw adu di nupi du afaba nupi din natin hoi ne taw adu bu mana tawri badu kari maram gino kari pam gino haibatu hangdusi hoi taw na hairabani na chatpa tare dana asumna amaiba anidu wari sana asum lakpana leima hol khoigi yum adu yorokle yum adu yorokpada mafam ada unwai muksi maruda amaiba pibarelna ita karino kanam ta sulaitana ita bu nupi duna laichan ahowi laichan raga lehowi na haibadaine ita tawriyo mawongsi araiba nati se cycle se swai thanamaga ibani khongna aswai phok changchilasi aduga itaw nangi haijaba puthokna dunane laitai na joko is itaw aidi itaw gi mawongsi kiba mu yaro eda itaw
ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯒꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯡ ꯁꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯛꯊ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯆꯪꯕꯤ ꯂꯐꯨꯒꯤ ꯂꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯨꯞ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯤꯡꯈꯨꯔꯨꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯨꯇꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯂꯒꯅꯦ ꯈꯥꯝꯍꯧꯔꯨꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯇꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯥꯡꯂꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯪꯉꯒ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯑꯁ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯑꯍꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯞ ꯁꯦꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯂꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯨꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯖꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯈꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯖꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯀꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯀꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯏ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ
Masidagi Makoi Anisu Masang Tok Generaba Magi Hijaba Lewa Kaya Sonduna Sem Sari Adumna Tumnari Tanza Aduda Sumang Adugi Akoi Bido Amuba Lestina Asuma Sum Kupsel Matau Adu Uraga Mangol the Lady B Nupi Adudi Harau Matoi Kana Zagway Kutik Tamlakli Tarok Liba Magung Aduda Amaiba Natung Amadi Amaiba Pibalal Du Yum the Halorasi Haduna Mapam Adudagi Turki Makoina Son Kiba Lyron Aduna Makoitadi Karigumba Mata Torokpangamdi Adubu Kanghaudana Atia Taktaki Musuk Muna Mabul Ama Paitarak Laga Amaiba Natungi Matabakta Ijaiki Maruda Amaiba Natungdo Sor Pungatuna Mikup Kara Lemaida Awa Saina Kangdunali Maruda Amaiba Piwalena Mangonda Sadong Liba Ibudo Pakang Bado Ningsing Bahor Maduda Amaiba Natungna Madu Taudanaba Amaiba Pibarel Bu Kamki Karigumba Amaiba Pibalena Mangonda Sadong Liba Ibudo Pakang Badu Gauduna Latin Labadi Asoba Lanpam Amok Wagadoribani Masiki Sumatakta Mata Aduda Aruba Lai Sijin Naruba Hibasi Ariamba Tazno Tokani Hibasi Amaiba Natungna Kangi Maramaduna Amaiba Natungna Pibarel Bu Kamki Masteki Mabani Mapamado Tadokuna Satlasi Hanaduna Tuna Yanga Yum Tamna Laki Makoina Satkibada Masing Jamlaba Tinmu Laimu Mayam Amana Lau Kongduna Tanar Adu Amaiba Anina Macinda Lyron Son Soduna Cycle Ado Yang Torokpana Makoida Karisu Tobati Ngam Kidi Asama Lakpana Makoi Amaiba Natungi Yum Jori Masidagi Natungna Amaiba Pibarel Bu Hankina Bahirami Amaiba Pibarel Su Amaiba Natungda Nintina Lenina Ba Haiba Galunana Hayek Ayuk Laki Hiram Laga Mahag Chatninda Mayum Hanki Masigi Madamdi Mahana Haujik Mangonda Sadong Liba Ibudo Pakang Bado Kauba Hauruba Aduna Masa Ado Torai Irei Chalekli Maramaduna Ibudo Magi Laisangda Lai Khoirum Drabadi Yaroi Doba Aman Laibana Mahak Amaiba Natungbu Magi Yumda Nintina Tanam Laga Chatninda Chatribani Maduda Amaiba Natungdo Matabak Ado Saklak Pataki Yamna Wana Saksangda Sanglaga Ising Karak Laga Ising Ado Laiwa Amas Holaga Takpadaki Kara Makaidi Safazari Masadagi Mahak Pamunda Kakatuna Long na Hiptai Aduga Kari Karam Tausigi Haina Kali Asomdana Lay Mahal Koigi Yumda Lai Sanabi Nupi Aduna Magi Yam Kraba Lai Mayam Adubu Sanabal Luraduna Amaiba Anibu Mana Maitiba Pikiba Adugi Damak Harauduna Nuk Tuna Imung the Sanki Haujik no ngalamdagi matamni Amaiba Natungdu Ningaidana Tumli Matab Aduda Mahak Maina Tumna Ngarang Sakaba Laikai Amagi Manakta Lepli Magi Akoibata Yum Kaya Maina Atat Akam Laitana Ngarang Chakli Madu Ubada Amaiba Natungdu Akiba Pakatpana Masada Tak Nikli Tanza Aduda Saisu Paiba Ahal Lamana Soli Lakaga Nupa Masa Laikai Asina Kambi Mainung the Lady Ba Sitaki Kangi Hairabadi Laikai Adugi Wadi Kangu Naton the Ngamloi Tari Changani Asi Hiram Laga Ahad Ado Ngarang Chakliba Yum Amagi Manunda Sheko Asum Sanki Maruda Amaiba Natungna Ahan Adubu Kamanaba Kanna Lauduna Sensili Adubu Mikup Aduda Mahak Mikap Kangtok Tori Masa Ado Humana Su Punglup Luble Matam Aduda Mahak Nakali Aina Laikai Adugi Wari Punamak Kangli Madu Nataba Kari Arun Wari Lady Bazan Nahan Laikai Adugi Wari Liba Ahan Aduna Kari Wabul Lusil Bazano Ai Hojeba Amukta Hanglukige Asi Kanduna Amaiba Natungdu Pamungdagi Kumtarakli Aduga Mapanda Torakpadadi Laikai Adugi Ahan Mayam Ama Pamdun Leramli Madu Ubada Amaiba Natung Kangprek Kangi Mayam Ayuk Angan Basida Ay Yasida Lakpidi Basibu Kari Atuba Tabuk Lairabagi Amaiba Natungi Wadu Tabata Ahal Amana Ibungo Amaiba Isa Kaisu Tobidrabra Koisu Pawasi Hektabaga Ikoi Mayam Honodana Wazagi Asida Laksari Basini Waza Tawai Mang the book with a bati Tupuna Pagadori Broza
Khura aisi isa nuwaitja haibadi kanana ibungo ngarang ibungo za maibaga thabak chapminnaba amaibani haye ibungo amana ikhoi ki yumda changa aga hairambani oza si laiga thingnabada sining chitta hinghore ngasi gidi wa amata hairanu mana magi mating pamlaklabadi kaurakani maruda mating pangbiyu hairambadagi aikhoi chenjaraliba sini ngasai no ngandringedagini ojagi asida lejaribase Khura hoi sumi ngarang si aikhoi ani sining chitta hinghoba aduni yum aduda lairiba nupi aduna sanariba lai adu manga taragi wanatre lai phataba masing sure haiba yare aduna aikhoi maga panaba ngamdabani Khura ibungo nupi duna di nakhoi gi mating pangani hayedana ahai khibadaine Khura madudi mana ikhoida namthak tobu wedamleda mana hairibadu ategi wedamdre aikhoina hana layam sing aduga panaduna lai khoram khrabadi aikhoina soidana ngamgadoribani Khura madu mana khangbadagi ngarang se mana lai mayam gi chakthak hunduna mathau sangkhre Khura aikhoina thingnabada khara thengkhre Khura madugidamak mana ngarang se yetlaktanaba aikhoida laising ado mapangal kalli hayeng la o hairakibani mana haiba yadana aikhoina ngasi chatlurabasu madi unaba phangadaba mande yamna mahu zawbi nupini da Khura mabu karamna panagadabano khanbata aisu matha saribani Khura ado ibungosu thawai khubakta haptana honabiri ado masibu ngamloidoriba jatla Khura lekai adugi asengo waridu amukta sugaina libiyu madu khangdriba phawbadi aikhoina ngamloidori lekai adugi waridu di ibungoda loina likhraба daine aikhoibo Khura madu nataba aronba wari ama leiri madu haibi dragadi aikhoi soidana maithigani Khura asumna amaiba natung amati lekai adugi ahan singna wari sanaringai amaiba pibalel du laklei maruda mayamna taram okli maruda amaiba pibarelna amaiba natung amati lekai adugi ahan singda hairi mayam tabiyu haujik lekai asita misi mina layok tinokpa kaya torok lagani maramaduna haujik maichau taret punbagi matam moire phatraba saroi ngaroina lekai mathang khundum chankrabati aikhoi leiba ngamlaroi maramaduna haujik landarakadoriba saroi ngaroi tinmu laimu hingsa yetamba punnabak mayam masi khengainanaba amaiba taret pundaba yaroidori amaiba pibarel diwadu tabada ahal amana oza haujikpu kadaidagi amaiba taret thiru khidurino oza natungadi leire waliba amaiba manga adudi kadaidagi thirugani oza maduda amaiba natungna mayamda mayam tabiyu aina takpi tambi khiba makhoi ani khak lei makhoi ani ge leifamdu ai takchage makhoi khara tharaga kauhanbiruso makhoi su araiba maiba amadi natti aina haibada makhoi yanida amaiba natungdi wadu tabada amaiba pibale lasu magi satra amalei madu kauge hairakli asomna mathang punsil lakpana haujikti ani khaktamak ngairi ani du kadai dagi thisige haina khanaba yaba khanarabagi tungta makhoina khangba amaiba mathang ningsingnarakpadagi kauba chatnakhre aduga amaiba natung amati amaiba pibarel gi satrani haiba sing adusu makhoi gi lepham taktuna mi thaduna kauba thakhre masidagi mayam su amaiba lakpa ngaiba woina masa mawu singdok narukhisi haiduna mahai chatnakhre maduda amaiba natungna amaiba pibalelda itaw na karamna amaiba tare changani haiba khanglibanu aigi mangdadi ahal lamana lekai adugi wari mapung phana khangdrabadi yaroi hairi masina kamdoba itaw aina aigi ibudouta hangjabada hairambani aduga lekai adugi wari adu mapung phana khangge hairabadi
nongpok haram pangbadagi oige lamdang oibi nupi ama lei nupi aduda hangu haina su takpirami itaw nupi tu di kanano haisibo madu aina sum khanbada itaw leikai aduda leiramba nupi soidina oiramgadaba mali aduna leikai asigi ahan sing asida leikai adugi mising nongpok haram pangbada leikibra haibatu hangsi taw hoi hoi itaw mukhoi laklaga karino haibadu tanarasi asomna amaiba anidu wari sanaraba matung mayam lakpa ngairi madugi matung ngahak leiraba matungda mayam su laktuna amaiba natungi sumang mangolda tillari matam aduda amaiba natungna leiriba ahan sing adugi maraktagi amada mama leikai adugi mising nongpok haram pangbada leikibaga yawbra yawrogadi amukta haibiyu oza maiba aidi khangdi tada lamu sanada hangabadi khangani mama lamu sana hariba sina kataida leibunu mama ngahan ozada leikai adugi wari liba ahal adubuni oza adudi mangoda hanguro simayam asomna mayam ado ngahan leikai adugi wari libiramba ahal adugi manakta laklei matam aduda ahal ado nadru leirami ahal adugi anaba su yenglabagi tungda amaiba natungna nongpok haram pangbada leikai adugi mising leikibra haina hangki maruda ahal aduna leiki haibiga loinana khunja kauba ahal amagi maming palaki masidagi amaiba natung amati amaiba pibarel makhoi anina mayamgi mahut chingduna ahal adugi yumda lakhi asomna laklaga ahal aduga unarabagi tungda leikai adugi wari ado hangki maruda yamna ngakpa wafam mama kanglakli madudi leikai aduda lai sanai haiduna mayam sangduna hatkarbi lei mahalgi mapuroiba sana zawbagi machit manaw ahumni nupi ani nupada sana zawbaga makhoi ahumni haiba wafam mama lakli makhoi singasigi manungda sana zawbaga nupi atombi adugadi lai tingi maramda kaya khangti aduga nupi ahal sana zawbigi namasi adudi magi mapa bijoi chandradagi tadana mahai haibi amaibi ni haiba wafam mama natung amati amaiba pibarelna unaba lakliba ahal aduna hairakli maruda amaiba natungna amaiba bijoi chandragi masa nupi ani adudi kadai kadai da laikhrabage haina hangi maruda ahal aduna amaiba bijoi chandragi masa nupi thoinugi yum ado taklakli masidagi amaiba pibarel amadi amaiba natung makhoi ani thoinu hoida lakhi thoinu hairiba si mamangda nongma ahing ama magi masaga tumlingaida lai amana awaba pikhibi nupi adubuni nupi adugi manakta amaiba natung amati amaiba pibarel ado laklaga makhoibu masak taklami matam aduda thoinudi ahal jamna oiramle amaiba pibarel amati amaiba natungna leikai aduda leiriba phatraba laising amati mapabung bijoi chandrana sanaramba laising adugi matangda hangki maruda thoinudo sor sangna hodoklaga wari singado liba hori numitu wakchengi mapani panpa thangjen numidi amaiba bijoi chandra makhoigi yumgi makha thangba maikaida hauriba khongnang pambi ani adugi manakta lakhi asumna amaiba bijoi chandrana makhoigi yena khada hauriba khongnang adugi makhong jawrabada tapna phamtharai aduga mana porakpa hairang lairang kayadu leimaide thammi aduga khubak khuduna lai kauba hori adumna torokpada magi masanupa sana jawbudu parap laklaga mapabu kawri maduda bijoi chandrana khangprek khangna tung sat onthorai aduga masanupada karigi mafam masida laklibano haiduna sairami maduda bijoi chandrana mapana tawriba adu tawdunaba khamlami maduda mapana yamna thina sairaga sana jawbudo imungda tansinki matam aduda sana jawba yum kai pandri aduga mage mase tembidi luhong khiba thanipal helakli ahanbada masin leiringe matam dadi mapabung bijoi chandraga manaduna yam khraba lai mayam ama jaiga tawduna hek sanai aduga makhoigi yumgi hingkhol sambal simjin sajinba leibak tahonba amati
ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯥꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯋꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯀꯌా ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯇꯥꯍꯩꯗꯕ ꯑꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯁꯤꯅꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯅꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯈꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯒꯦꯒ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥ? ꯇꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯪꯈ꯭ꯔ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯍꯟꯖꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ꯫ ꯑꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟꯕꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯍꯟꯖꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯎꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯃꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯊꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯉꯗꯤꯕ ꯃꯊꯨꯟꯗꯨꯗ ꯉꯥꯔꯦꯡ ꯆꯩꯅ ꯂꯦꯡꯉꯒꯕ ꯌꯥꯏꯐꯧ ꯐꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯑꯁ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯉꯥꯡꯒꯦꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯥꯡꯉꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯦꯕ꯫ ꯑꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯉꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯛꯑꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯇꯣꯛꯆꯅꯤ ꯑꯝꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅꯦ ꯄꯥꯖꯒꯤ ꯃꯦꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯇꯧ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯌꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯔ ꯂꯥꯎꯔꯗꯤ ꯑꯇꯥꯕꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯣ ꯐꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯅꯦ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯟꯊꯠꯀꯦ ꯈꯪꯅꯦꯕ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯣꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯈꯛ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯒ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯉꯥꯒꯤ 9ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔꯝ 8 ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯟꯕꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯃꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯇꯠ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯕꯦꯠ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫
ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯔꯨꯖꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯏꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯩꯁꯤꯜꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯀꯤꯔꯛꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯕꯨ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯀꯥꯔꯛꯑꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯂꯥꯡꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯐꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯇꯝꯅꯍꯧꯔꯦ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯕꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯨꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯥꯏ ꯇꯝꯒꯦꯒ ꯇꯝꯃꯖꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯎꯅꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯝꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯕ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯩꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯋꯥꯅꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯕꯥꯖꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯊꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯝꯅꯗꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯁꯤꯟꯕꯁꯤꯅꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯆꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯪꯕꯗꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯆꯦꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯣ खरा फाउरबो बाजी फाउरे फाउरे अमाइबा मत्तना ताइनबा ngамददना आइना लाई ताइनरुरिबनी बाजीना सानबा लाइदु इसेदसु तंबिदना लेकाय अदुदा लाई यामना सानै हाइदनाने मीना कै कैनो यामना ngangnei इसे जुपा नुबीने तदौना हाय नखोइदा लाई सानबा सि फत्तना सुम खलेने हा मखोइदगी अखोइना फंगलिबा कानबसिदि नखोइना खंबा नत्य हाइबा हा बाजी मखोइदगी अखोइना करी कानबा फंगी मखोइना पियो हाइबा चथाक्तु पीबा मखोइना तमदरकपदा अखोइना कीबा मदुदा अयतपा पीरगना थवाई लौगे हाइबा मसीरो कानरिसे तातोनसे याम सारोबनिको बाजी हाय नखोइना खंगदबा यामना लई आई होरेन नखोइ तातोन हलकलगने आई वा हाइगे अदु बाजी अखोइदा लाइना तमनरइसे अइदी यामना हाइनदी अदु मसिंगा थोकनबा लेवा आमता तंबियु बाजी ताकलगा लोरेदना सेसे नसादा अकीबा पोकलबा करीगुंबदा नखोइदा तिमु लाइमु खुरौ थांगलबती लाइनिंथौ सना मही की मिंखै सोनगदबनी असुमना अमाइबा बिजोय चंद्रना मचानुपी थोइनुदा फत्रबा तिमु लाइमुदगी ngathoknanaba lewa tambikhi masigi matung makhoi sak oraduna sak charba matung mana thokpa pothanari adubu sana jawbadi
नुमित तारबा फाउबा हल्लखिदी मरुदा मचन्नुपी थोनुदी यामना पाखतखी असुमना तौना हौखिबना नुमिदांगी पुंग 3 तारकपा दुवाइदा सना जाउबगी ममानबा अमा लाक्तुना सना जाउबदु नुपी चेले हायुना पाउ तमलरी पाउ अदु ताबदा थोनुदी यामना हराउजखी अदुबु बिजोय चंद्रदी मसादा खोइरांग खुइसाउखी मरमदी माना पांगथोके खल्लिबा थबक अदु यारारोय खनबदा महाक थवाई यामना वारमी माना सानरिबा लाई अदु मपुंग फादना लोशन खिगद्रा खनबदा महाक मथा यामना सारमी अदुबु तरक अबा थबकनिना तौदबा यादबना सना जाउबगी लुहोंग खोंदोंग तौखी मदुगी मतुंग सना जाउबना लुहोंगलबा मतुंग दगिदी अमाइबा सना जाउबा लाई सना खिद्री अदुबु महाक वखल जमना नुंगाइतबगी ममी अमदी अदुम ताखी असुमना मतम खरा हौख्रबता नोंगमा अमाइबा बिजोय चंद्रगी मचानुपी अहल तेंबिदु लाखी अदुगा मपागा वारी वताई कया सनदुना वा खनखी मदुदा अमाइबा बिजोय चंद्रना मागी मचानुपीदा हाइरी इबेमा अइना अइगी असुक यामख्रबा लाई मयामसी मरम अमगी सिजन नखिबनी अदुबु हौजिक्ति मखोइगी सिजन नबगी मतम लोइरे अदुना लाइसिंग असे लोइसिल्लगे खल्लबनी अदुबु असिगुम मतम मसिदा नंगी नौपा नुपा सना जाउबना मयुम मकई पानसिल्लकपा सिदा अइगी लाइसिंग असे मफम ममा खंगना लोइसिनबा याद्रेने तौरिसे अदुगा अमरोमदा इमौ वसिगी ममांगदा अइना लाई सानै हाइबसी खंहन निंगदबदगी लाई सिंगे चक्था खुंदबसु कुइरे अदुना मखोइ सिंग असे लोइसिनबा नंगना थौरांग अमतंग पाइखलुने बाजी करी थौरांग पाइखसिगे अदु बाजी नंग हानोवाय हाइखिबदा मपांगल कनबा लाई अमा सेमगनी ना हाइखिबदुबु कमदौबा मदुगितो सेमबल लोइसिलकले कौथोकलगा मथौ सिजिन्नगदबदबा ngairabani adubu mapung phadringai asida nangi nopa nupana yum pansilakpa asida aigi asa punamak pungkai kaireni hei adu bajina semgaliba laido adum semgalo aduga mapu kaugadaba numit adudi aina aikhoi sana jawga thoinuga aduga leimahalga makhoi aigida laklaga sak chamina si hairagi matam aduda bajina laido kauraga sijinnaro madu loraga lai sanabase tokdasi aduda ibeba aina tawgadoriba thabak asidi ahing nongyaidani aduga nangna makhoi kaugadoriba sina ayuk nungthildani arembada wadna toklanida baji adugidi aina thokpa tawragi makhoi se numituma aigida thamgi ado bajina pangthoki khalliba sina kari numitanu baji se adudi ai wa haige nangna makhoi se lakliba ingagi mapani panba numit asida nakhoi da phajindura thamo adu werabadi aina hariba numit aduda aina matam kayadagi pangthoke khanduna lakliba thabak ase pangthoklage ayaduga laising asisu loisallage haujikti aisu ahal matam werabanina laisanabase toklage naupa sana jawbna su yamna sawi mana ayatpa hek pidana ngahana loisanba yaraba lai ase ngasi phawba loisanba ngamdana leiriba sini ngahano masu mana laidi matei banaudu sumjina kallaga makhona kaudana yamna tathi tawina tawkhiba mali madugi saudana ibungogi thawai logani haibadagi aina wana themkhibani adubaji ibungoda phajana hairaga laising ase losinbana pharoidro kadai mangonda masigi wari pallu lauba yaba nati he hek pallubaga khongnang yange hekta haidibani karigumba khongnang asi yan khrabadi imung asinatana lekai ase tumgadoribani ne pharibaji bajina haiba lai khorumbagi thabakto lakliba ingagi mapani panba numit asida pangthokpiro aina thokpa makhoi ase aigida thamagi hoi asumna mapa masa anidu wari sanaraba matung makhoi ingagi mapani panba numit ngaiduna leikhi asumna matamdu haukibana
ingagi mapani panba numit ado yausilakhi numit adu yaugadaba numit nini watlingaita Bijoi Chandra gi machanupi ahan tiambina chana jawba laimahal amati thoinubu makhoida laktuna chak chana ama chaminanaba haiki wafam adu chana jawba laimahal amati thoinusu harau harau yakhi maruda amaiba Bijoi Chandra su magi lai khairumbada sangadaba polam chairam amati lai sonbada sangadaba polam sing loina machanupi tiambiga punna langminnakhi ingagi mapani panba numit ado nongthi nomangduna nong thili thili tari haina khibagi matung inna sana jawpa laimakhal amati thoinu tiambi hoida sanna pa sem saduna loisalli somda amaiba Bijoi Chandra su masa ado yamna sarang nazari mamau nupi laimahalna sak thongliba aluda sangaktuna imo webema nangonda wafam ama sinaramki karigumba ina sikhrabati wafam mase haiba nanghoraroi khandana hauji hairibani karigumba nangi khoiji khada mitam liba isubaduna taibang pharok labada magi nawphumadu makha thangba yena khada phumba yade ko awang thangbada phummu hayu karigumba aina hariba si taurabadi isudu punsi tiangani tinyet layat kani lai singi sathupam oiduna laigadoribani ko aduga makha thangbada hauriba khongnang asisu sana jawbada yanganu hayu mase ngasi dagi sahi 3 subada kangduna adumak tektuna mangkhragadabani aduna mane yathatkanu hayu ko asi haramlaga amaiba Bijoi Chandra du thokri haramliba wafam adu karino haiba mamau nupi leimahalna bhap taba ngamjadi amaiba Bijoi Chandra na masanupa amati masanupida haiba yabani adubu ngasigi numit asidi magi i mari oiba amataga wari watai sanaba yadabana wafam asi magi mamau nupida hairamlibani asomna matamdu haukhri mayam punamak tiambi hoida chakhri ngasai amaiba Bijoi Chandra na haikhiba singnadu leimakhaldi marang tawbaduda adumak kawkhri asomna makhoidi tiambi hoigi yumda yauduna wari watai kaya saduna laikhri somda amaiba Bijoi Chandra su magi lai khairumbada sangadaba polam sing sem saduna lairi matamdu nongsu taba lepte khakpa lawpasu tawri matamde asum haukibana numit tasilakli somda sana jawba laimahal amati thoinudu yumda hannanaba mache tiambida hairi maduda mache tiambina su hoi mamdringai asida hallo haiduna harau hairi aduna tonringai tanja aduda sana jawbado makok ngawi haiduna laikhri maruda mache tiambina phamungda ngaiha khiblaga phabar yengu haiduna ifanki asumna sana jawbuna tawrakliba si ngasai mache tiambina magi sanabata pojan hapsinduna mapapunggi thoram aduda ayetpa pidnaba sinkraba thawrangni matamdi asum haujin khibana numidangi pung 3 taraklei matamadu phawbada sana jawbati makok ngawpa phatti haduna adumak laikhrei somdana amaiba Bijoi Chandra du kanna tariba nongmar aduda laktuna makhoigi makha thangba yana khada hauriba khongnang pambi ani adugi manakta phamthai aduga maphimuron punamon lokthokuna akan balaison kaya sonba haurakli tanja aduda magi akoibada amuba maikhu kaya ama payaktuna magi akoibada ikoi koina leideri masidagi amaiba Bijoi Chandra na mamit jejet wisinduna maya launa kathoktuna kanna lawrai tanja aduda magi akoibada ungduna leiramba amuba maikhu mayamado magi makhanawda sangki asumna tawrakpada amaiba Bijoi Chandra gi masa ado hamukumna musin mukhri masidagi magi mamit ado ngchangangna pangthurei haujikti magi masa ado kaisan amuba amagum musin muna matu jomjom padai aduga machin adusu tumthoraklei masidagi mahak kanna lauraka mafam madu thaduk lamlaga thuna yangna senkhrai asomda nakan amadana sana jawbadu kyan lakmandaba aduda magi nupi leimahanna mahak thanamasi aduga thoinuga mabani yumda halasi yumda ahan matomta lehobado nungaiti saksu charam khiroi hairi
ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯕ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩꯊꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯩꯊꯦꯛꯄ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯝꯅ ꯐꯨꯗꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯀꯥꯡꯍꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯊꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤꯗ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯂꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯂꯤꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯤꯠ ꯇꯥꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯀꯣꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯖꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯗꯠ ꯍꯥꯏꯗꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤꯗꯣ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯋꯣꯝꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯠꯄꯗ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯈꯣꯠꯇꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤ ꯏ ꯍꯩꯊꯗꯨꯅ ꯈꯞ ꯆꯣꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯛꯇꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤꯅ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯂꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯩꯕ ꯇꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯣꯅꯥꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯕꯗ ꯋꯥꯔꯒꯗꯕ ꯃꯤꯒ ꯂꯥꯏꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ 10 ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ
asomna hojikti amaiba bijoy chandra laman khumbal loraduna magi akiba phanglaba samarak mi marak oiraba saktam aduga lunena akhak arauga lunena tariba nongmaraga aduda mayumda halakhi magi matungda maga namnakhiba amaiba makulina sanaramba laising adusu inarakli mahana yum halakpada magi mamong nupi amadi machanupi thoinu mangolda latel ama paiduna leiba thingnakhi asomna amaiba bijoy chandra lakpa matamda macha mamongna mangolda leiramba adu ubada mahak makhoigi yumgi makha thangba yanakha da horiba khongnang pambi adugi mathakta tongduna lei mana tongliba khongnang adugi akoibada amaiba makulina sanaramba laising ado amuba maikhu waina koina unduna paiduna lei maruta natana aki ba sabtra kaya tawduna lau khongli matamdu nongsu kanna taribani akhak arau marak aduta mina kanna lauba amati angang masa kaya lau khongduna kapagi makhol kaya taki khonjal sing adu tabata mangolda phamduna leiriba thoinu amati leimahalda kirak aduna imungta sangki adubu khongnang adugi akoibada lau khongduna koipai paiduna leiriba phatraba layam sing adunadi hena lau khongba hengalakli maruda khongnang adugi masha amada tongduna leiriba amaiba bijoy chandrana yamna hauna sagi khonjalda khongi adumna khongbadagi khongnang adugi akoibada koipai paiduna lau khong tawramba phatraba layam sing ada tumin leikhrei masdagi amaiba bijoy chandra du khongnang adudagi bham launa leimaida songthrai madugi matung mana ngasai thorang tawduna thanamlaba leiwa solaba ising khara thai ising thakpal loraga mahak phamtharaga leiwa khara sonduna namu taibang mida amu hanjannaba thorang tori asumna tomdari ngai tanja aduda amaiba bijoy chandragi mamong nupi leiba haldu maningi makha thangba yanakha adomta mapan thokpa lakhi adubu leimahalna lakliba adu amaiba bijoy chandranati uhodri aduna mahak magi lai khoiram pham thokpa ado adum khoiram duna lei adubu amaiba bijoy chandrana tawriba do yena khata laklibi magi mamong nupi leimahalna nong amu khakpa ke mangal aduda ukhi matam adutati leimahalna man uriba do magi makubok bijoy chandrani haiba khangkhidi madi makhoi ki yumdu jingya nakpanina singtagi sa chen tharakpa oiramgani haina khanikhi adubu asum jingchalubada migi mawong asum halakpadagi leimahalda masada akiba phawraklei masdagi mahak imungda tuminna changkhraga thoinuda wa ado haikhi maruda thoinudi magi mapabung soidana oiramgani haiba khangkhi maramaduna thoinuna baji oiramgani bajina masa singdokpo oiramgani haina khamkhi adubu leimahalda mado mi nati mi manbagi wani sa makhal amani mana ani iphan phalli amati masa adusu musimuna wang sawi amuba matuna jom pali haina kanna mahairi masidagi thoinusu karino haibatu khangninga phawrakladuna manama leimahalga punna mapalangda thori tasengna mahakti mapabungna sa marak mi marak oiramgani haiba sukhang khangludabani maramasina mahaksu kana weraba jano haiduna mapanda leimahalga punna thoraklibani asumna thoraklaga leimahalna thoinubu makhoigi yumgi makha thangba yanakha adomda purai aduga mafam arudagi khitang handoklaga hauriba khongnang pambi adugi maikaida yinghalli matam aduda amaiba bijoy chandrana onkhiba saktam aduna karino ama tawbadu amuk nong amu khakpake mangal aduda ukhi madu ubada thoinudi ki khiduna masa ado kaidaugadabano khangdrei magi manamada imungda sanganna ba hairi maduda leimahalna yamna hauna kanano adu leiribado mira sara haina lauki khonjal adu tabada amaiba bijoy chandrana onkhiba akiba saktam oiraba sawai miuna tawwaduna thoinu amati leimahalda mamitto ngangsangngangna phat jeng'i madu ubada thoinudi swai launa mihun chengkhat khiduna aduma gyan mangkhrei madu ubada leimahalsu pakhatuna kana leige aikhoibu amukta kanbiyo haina lauki
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯣ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯤꯛꯂꯛꯎ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯛꯆꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟꯃꯨꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯩꯊꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯆꯥꯏꯊꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯚꯥꯖꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯙꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯦ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗ ꯏꯆꯦ ꯕꯥꯖꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯥꯟꯊꯨꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯅꯛꯄꯅꯤꯅ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ
ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯦꯝꯕꯤ, ꯕꯥꯖꯤ, ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯄꯥꯛꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯁꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯕꯥꯖꯤ? ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯕꯥꯖꯤ, ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯧ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯖꯤ, ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯎꯔꯨꯅꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯍꯟ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯏ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯇꯦꯝꯕꯤ, ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯒꯦ? ꯑꯩ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ? ꯕꯥꯖꯤ, ꯃꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯤꯗ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯀꯟꯈꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯐꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯤꯟꯖꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯅꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯡꯅꯅꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯕꯥꯖꯤ? ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯎ ꯄꯣꯠꯆꯪꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯣ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃ, ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯤ, ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯨꯔꯧ ꯑꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃ, ꯀꯦꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯎ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯕꯣꯛ ꯉꯥꯆꯟ 8, ꯁꯤꯟꯗꯨꯔ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯈꯔ, ꯊꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯔꯒ, ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯈꯔꯒ, ꯁꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯕꯥꯖꯤ, ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯏꯉꯥꯒꯤ 10ꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ 15ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯕꯥꯖꯤ, ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯕꯥꯖꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ, ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯔꯤ? ꯕꯥꯖꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯦꯒ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯖꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯕꯥꯖꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯣꯛꯑꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯇꯣꯛꯑꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯉꯥꯒꯤ 19ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯨꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯁꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫
ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯨꯜꯂꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯊꯨꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛꯇꯤ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛꯇꯤ ꯍꯨꯟꯗꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯅ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯉꯥꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯔꯣꯀꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯎ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯄꯨꯡꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯄ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗ ꯅꯆꯦ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯦ ꯇꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯇꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯇꯔꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯎꯈꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯃꯆꯤꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯄꯩ ꯀꯌా ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯕ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯏꯉꯥꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ
ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯉꯥꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯈꯠꯂꯛꯄ ꯍꯧꯕꯗꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯇ ꯇꯝꯈꯤ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯣ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯏꯉꯥꯒꯤ 15ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯥ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯗꯨꯡ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯆꯩꯖꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯣꯟꯕꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯠ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯄꯩ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯕꯗꯧꯅ ꯅꯤꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯔꯣꯟ 8 ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯄꯩꯌꯥ ꯄꯔꯩ 8ꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯨꯝꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯐꯨ ꯐꯨꯝꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯈꯤ
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯊꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯊꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯐꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯎꯔꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯟꯊꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯐꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯄ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯄ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯥꯔꯝꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯊꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ, ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯊꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ, ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯥꯋꯩ ꯃꯤꯋꯩ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯗꯣ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯥꯇꯨꯡ, ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯁꯤ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯤꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯍꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯆꯦꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯪꯒ ꯍꯪꯂꯛꯑꯝꯃꯗꯤ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯗꯧꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯥꯇꯨꯡ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯨꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯔꯥ ꯃꯁꯨꯔꯥ ꯈꯪꯉꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ꯫
ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨꯗꯨꯝ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯅ ꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ 7 ꯁꯨꯔꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ 7 ꯁꯨꯔꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ 7 ꯁꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯅꯔꯨꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯝꯈꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯉꯝꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 7 ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯀꯌꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯜꯂꯕꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯄꯥꯎꯇꯥꯕꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯂꯥꯂꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯤꯕꯅ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯡꯖꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ 7ꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯃꯝꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯃꯪꯈꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ 7ꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ 7 ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯗꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯆꯪꯊꯣꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ 7 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯃꯤꯇꯝ 90ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ
asumna matamdu asum haujin khiduna numidang wairam oirakli masidagi amaiba tret aduna lekai adugi mipum khudimak magi yumda sangduna yumgi lening thaubu dup thawmai katuna khoirumduna leinaba khanghankrei masidagi lekai miyam punamak thong chejat lonsinduna imungda tumin leinari matam aduda amaiba natungna amaiba mayamda waza mayam mitam singdu surabra hoi waza sure adudi horen matang dagi waina mai thagadabani phare hojik matam chap chare thoram haunganaba tawrasi aduga waza punama horen aikoina leiwa solakpa hek haubaga karigumba kharadi thoklaklagani maduda waza punamak chenagumsiko asumna amaiba teretu wa hainaraba matung lai khoiramnaba thorang toraklei mang adugi akoibada uchan maira kaya thanduna thamli aduga leibakna saba kambi samaga 19 da mekruk haptuna maikhu wang kahali aduga amaiba teretu mang adugi akoibada ikoi koine leplaga mang aduda sing mapai paisinduna leiwa sonduna mekruk chaiba hori adumna torokpada asomda leimahalgi yumda leiribi nupi adu masada sahum kaya phangba horakli masidagi mahak akiba saktam amaga lunena mahak mapalangda parap thori masidagi mahak khakna nuklaga mana sijinnaba layam sing ado kawba hori adumna torokpada thabalna pungan ngalamba tia ado amuba lechel mapai na kuchil laklei aduga khakpa lawba torokli adumna torokpada lekai aduda leiriba sasan khudimak prang senba hui singna nahe duna khongbugi makhol atat akham leitana tarakli aduga akanba nungsit chituna uwa kaya porok nai khairakli adumna torokpada somda mangmanakta leiriba amaiba singdu masada akiba phawrabani adubu makhoigi lairon adudi lepamde masidagi amaiba natungna mai thakatuna jaiga horasi haiduna mangda paisiliba sing ado mai hogatuna mai thaba hori aduga amaiba tret aduna sap manaba lairon ama makhoi amata waina yamna hauna sonba hori aduga makhutta pairiba hangamaru mekruk amati atei pulum sing ado ngarang chakliba mai aduda asum langchilli adumna tongnari atya mathakta musinnuba amuba maibul asoba ama ngarang ngangduna thari madu ubada amaiba taretto machinda leiwa sonbadu sap lepi aduga mathakta yekhatuna lei masidagi paitharakliba amuba maibul asobadu asum pakthoraklaga amaiba taret aduna lai khoyamliba lekai ado pungkup kupsin khrei maramaduna lekai adu amamba surung manungda leibagum pungmam mamkhrei masidagi mafam khudingda phatchapat laimu kaya mathang saphong laktuna amaiba tret aduda jaibi jaithing piyana ba haurakle maruda amaiba tret adugi manungdi yauriba amaiba loya lakpana oja mayam masidi aidi amta thingdarakri thawai mangmana handringai ai yumda hanjakrage amaiba adugi wadu tabada amaiba natungna oja kaliduni habiridibo nati asuk lusillaklaba kalasida samai legi haribasibo oja ai khoidi miyam kange hadana thoroklabani aduna lekai asi kanbada thawai pamufam thoktina waja waja thawai pamu da bo waja na khoi adom hona bi horo ai thawai pamu jai aduna hallani amaiba luya lakpagi wadu tabata makhoi amaiba ni yamasu sigidabage saruk chatlani haduna sem sari maruda hojik lairiba amaiba haibabu amaiba natung amaiba pibaral amati ibudau thangjing sadongba amaiba phibak chaw amati ngasai panthoibi sadongba amaiba aduga makhoi mari khaktamak ngaire asumna makhoi mot manaraktabadagi amaiba loya lakpada lusingduna amaiba makhoi aniga punna makhoi ahum chatkhre masidagi amaiba pibarelna amaiba natungsi thawai nungaitre haiba khangbadagi amaiba natungda hairi ya itaw karigi maithong langsilibano makhoi chatkhrabasu aikhoi leridana kanati thoram makha chathasi asi haiduna jaiga do makha chathari
Matam aduda maikai khangdaba nupigi khonjal amana yamna hauna nolai maruda amaiba phaibak chautu masa ado thak thak nilai tarokliba matawaduda manakta laiba amaiba pibarelna awaza parloigi matam natri apungning phathabiyu makhoiga manabinu aikhoina tawriba thoram masina masa matom ta adum sathup chakhardawgani asaw parai hanbiyu waza asumna hainaraga amaiba makhoi mari makhoi manaka lairiba makhoina hana thorang tawduna thamliba mitam sing ado ngarang sakliba mang adugi mainung aduda langsili adumna hek langsilupata kadomdagi no khangdana akanba nungsitki safu amana amaiba makhoi mari thomgaiduna mang adugi makhada wonthari tarokliba mataw aduda ibudo thangjing sadongliba amaiba phaibak chautu phuk hogalaklaga mang adkiya koibada koichat chituna lairiba laibu mayam aduga akan mawongda namnarakli maduda amaiba phaibak chauna khangani do ngasidi lamket lamhaiba sakli phattaba laimu phattaba kodimak amat lema tharoi matik saba chairak pigani hauji maikai ngakpa layam singsu laklagani do asi haiduna hauna noi adumna mahakna lawbaduda mafam adugi akoibada musuk muba wang chawba laimu ama thoraktuna amaiba phaibak chawki mathabakta safu kanna kaurai matamaduda amaiba pibarel songsillaktuna laimu aduga panarai makhoigi masada lai sadung banina phatraba lai sing aduga namnarakpada kaya thoina mapangal handi asumna amaiba phaibak chaw amati amaiba pibarelna laimu aduda nattana atopa lai kaya namnaringai lei mahal khoigi yumda leiba nupi ado laklei mahakna laklaga mang aduda zaiga tawriba adu tuu natrabati amaiba nakhoigi thawai loinamak manglagani haiduna nolai madu tabada amaiba natungna nupi asi phasi haiduna magi manakta lairiba panthoibi sadungpa amaiba aduda haibadagi makhoi ani nupi adu phananaba honarai matamaduda nupi ado amamba marak amata chengchin khraga mafam khangdana mangkhri tanjaduda atia thakta nong makup taba horaklei karigumba nong aduna haitharaklabadi makhona tawriba jaiga do tokka tawribani maramaduna nong taba horakpa aduda amaiba natungdi mipaiba horaklei asuna tawdaringai tanjaduda maikai sanai khangdana akhak arau kaya toroklei aduga mang adugi akoibada masak udapa khoyum lai kaya khanabagum ahoba makhol tarai aduga manak nakpada hauriba uwa kaya akanba nong nungsitna prok nai khairai matam aduda amaiba natungna manglomda prap changtuna makhoina tawriba jaiga do loisinaba naknarai tanja aduda mafam aduda mi mai thabagi manam khangnam namlai maruda amaiba natungna koyeng jenglakpada mangadugi matai thangba kasin namada laimu ama liplibada natungna ure madu ubada natungna laimu ado hiyang athubani haiba khangladuna mabu laitainanaba kanna honarai adubu khanghaudana hiyang athouba aduna chongsillaktuna amaiba natungdu safu kanna kaurakpada amaiba natungda mang adugi maina ngarang chakliba aduda tasinge tauki adubu laibak phabana tabamakti tahodri maruda amaiba natungna maga thabak tawminariba amaiba singtu kadai da leibano haina jengrakpada kanamata leiramtri amaiba sing adugi mahut yengbada akiba phanglaba laimu kaya leptuna leiramki masidagi khanghaudana laimu sing aduna chengsillaktuna amaiba natungdo mainung aduda namsinki adumna tawba aduda amaiba natungdu yamna kanna lawki mahanga lawadu taibang phawrakladuna manakta tumliba amaiba sing ado phuk hauganaraktuna oja kedorage haiduna masanomduna haudorai maruda amaiba natungdo mamit khangpang pangaktuna phuk launa haugalai maruda amaiba pibarelna itaw kari mangbirurogi adu wabadugo amaiba pibarel wadu tabata amaiba natungna magi mangda thokiba ukiba punamak tamki aduga lairiba amaiba sing aduda thorom masi lodingai kanamatna chakpi khino haina mayamda hayarakli maduda amaiba mayamna amatta waina satloi haidna janari matamdu haukhri ayuki matamni matam aduda amaiba taret jauna lekai adugi ahan kayaga loinana horen numidangi lai khwairamnaba sem sarai
mamang thakta amaiba khuithikna tawkhiba adugum amaiba taret adusu sem sari masidagi makhoi numit taba ngaiduna leiri numit adugi numidangni amaiba punamak lekai gi mi puloifam mang aduda lakli masigi maramdi mamang thakta amaiba Bijoy Chandra amadi machanupa hatkhiba yamna mapangal kanba laimu adu mang asida sathuptuna lei maramaduna laimu adubu hana loisillaga leimahalna hana leiramba yum aduda chatsi hainaduna amaiba tareto mang aduda hana laklibani masidagi lekai gi mi puloifam mang adu jawrabada amaiba taret aduna mang aduda kakhallaklaga mang adugi mi puloifam adugi manakta maira thanduna duk thaduna makoina sillangliba punamak mafam aduda thamlaga lai khoiramba haurai madam aduda lekai aduda leiriba huising ado mamitta lai ubadagi kappa haurai adumna amaiba taret aduna mang aduda sathupna leiriba mapangan kallaba lai ado mang aduda la u haibi yadrei masidagi amaiba taret aduna akanba leiwa kaya sonduna mang adugi akoibada koina satuna leiwa kaya sol'i adumna tauringaida amaiba Bijoy Chandragi yumda lehobi nupi ado masam mana ipha phaduna yamna sauna akiba sakta amaga loinana makutta thang suri ama pairaga lakli madu ubada amaiba taret ado nupi aduda jinglaga makhoi na pairiba hangam maru ado saithori maduda nupi ado yamna kana lauki adubu yamna ngakpadi nupi aduna lauribado sage khonjal loina lauri maduda amaiba taret aduna makoina saike tawramba hangam maru singado saida bida makoi onsin naraga hainei kainun hi ngasaidagi kauriba phatraba lai adudi nupi asida sadongduna leire adudi ngahanuwaidagi mana tawriba thabak asidi mangonda sadongliba phatraba laimu asina insinbadagi tawriba oireko adunadi aikoi nupi asida sadongliba laimu asi khaidoknaba hana amukta honakisi natrabadi laimu aduna thokhibada nupi asi soidana yawkhrani asumna amaiba taret adu haindaraba matung nupi adugi masada sadongliba phatraba lai ado khaidoknaba amaiba taret aduna kanna honari tawriba punamak amaiba natung amati pibarel gana tawri maruda manakta leiriba amaiba manga aduna thorom masida aikhoigi thoidokna mathau tadi aikhoi yawjabasu yabani haina ngangdari maruda natung amati amaiba pibarel khara ikaiduna maithong langsilli maruda natungna amaiba pibarel da itaw piba thorom masidabu karamna amaiba te changgadoribano itawna amaiba te changani haibagi matungina makhoi sing asi kauribani haujikti makhoi ki mathau leitadana leptuna leire taw asomna haina ringai mangadu ki akoibada mina tungtung chenbagi makhol taraklei aduga anakpa amati arapada angang kappa mina law khongduna tengthana oibagi khonjal kaya taba hauраklei maruda amaiba pibarel do wakhal ama khanglak lakaduna hairi mayam punamak haujikti amaiba tet ki sizin nafam khangjari haujik aikhoina lai khaidokpa ngamdriba nupi asibuna amaiba humna panabiro aduga aikhoi mari amana amaiba Bijoy Chandragi yumda chatlaga magi yumda haujik lairiba lai singado panaruragi haujik aikhoina panagadoriba si mangasida lairiba laimu asiga amaiba Bijoy Chandragi yumda lairiba yamlaba tinmu laimu singaduga ani thokna tainagadabani maramaduna amaiba tare changlibani aduna aikoi mari chatlagi nakhoi ahum amana nupi ase tainabi horo asumna haudurokliba wafam adu yanaraduna amaiba natung amati pibarel jauna makhoi mari amana amaiba Bijoy Chandragi yumda leiwa son choduna lakli makhoina som lakpada makhoi ki tungda phatraba tinmu laimu singaduna makhoi bu hatkadabagum chongsinnaba honari adubu makhoi mari aduna hangam maruda leiwa son sonduna chaithokpadagi makhoi da sokpati ngamkhiri asumna lakpana makhoi amaiba Bijoy Chandragi yum ado ijawre yum ado ijawpata angakpa akibana pik thalli yum adugi akoibata masing yamlaba phatraba lai mayamama yum adugi makha thangba yana khada hauriba achaupa khongnang adugi akoibata koichin chenduna sanaba yaw khongnang adugi masasinda tungduna leiba yaw tawduna laina pik thalle
aduk jamkraba layamdu ubata amaiba natung amadi amaiba pibaralga loinarikliba amaiba ani adudi mipaiba phawri masidagi amaiba natungna ai khoi leptuna leibagi matam natre makhoi sing asibu phajinduna thamkhiba safu adu makhoi gi hingkhol asida soidana leiramgani madu amukta thisi natungi wadu tabata amaiba sing aduna leimakhalgi machanupi sagai nganbina khotoktuna makhum hangdokiba safu ado thiba hori asomna thirakpata hingkhol adugi mamangromda safu ado taduna leiramlei masidagi amaiba pibarel amadi amaiba natungna safu ado paikhatuna yengi masidagi lai khoiramduna yum aduda leiriba amadi khongnang aduda leiriba layam singada amuk kaukchinba hawraklei adumna torokpata khongnang aduda leiriba layam sing ado asum amuba maiku onba hawraklei masidagi layam sing ado maiku onduna hanagumna safu aduda changba hawri masidagi layam sing adu changba hek loibaga safu adupu hana khumlamba phi aduna khomjinduna hana tauramba aduga sap chana tauki adubu haujik chijum aduda karigumba khar leibadawna tauki maduda amaiba pibarelna leiwa sonduna hangam maru khara yum aduda chaisinki matam aduda yum aduda leiramba laidi ani prap chenthora aga makha thangbada hauriba lafu pambi sing adomda sensinkhri maruda amaiba natungna itau piba aikhoi amaiba anina safu ase khara lapna singnung amada phumlurage kanagumna thingnadanaba aduga itauga waza amaiba amagana laidi asi taina bihoro makoina saphonglakliba asida taina horasi natrabati ngamdabasu yai amaiba natungna hariba wadu makoi loina yaraduna amaiba natunga amaiba amagana safu ado singnung amada pukhri somda amaiba pibarel amadi amaiba amadugana lafu hauriba domda sangchinduna lafu mar aduda sathuptuna lotuna leiriba laidi ani adubu leiwa sonduna kauri masidagi laidi ani do laklabada amaiba pibarelna makoisu mafam masida leiba yararoi aduna khoyum oibana khoidi khoyum marakta tiluro haiduna hairari maruda laidi ani aduna hayeng nonganbaga kapok hairakatuna khoirumjau natrabati halloi hairi maduda amaiba pibarelna su yaduna hayeng sodina katlage haiduna yanari asomna hainaraga laidi ani adusu mangkhri masidagi amaiba natunga amaiba amaduga su safudu phumluraga halaklei masidagi makhoi harau leikaigi mang adomda lai adubu makoina mang adu jorokpadati ngasai lehoba amaiba ahumda leimaida gyan manglaga taduna leiramlei maduda amaiba maridu chensinduna amaiba ahum madubu gyan langnapa kanna honari asuna tawpatagi amaiba ahumda gyan laklei makoina gyan lakpata koyeng jingi maruda amaiba natungna kari thokdok thokrabage nupiduna kadaida chakhrabage haina hangi maduda amaiba ahumduna nupi aduda sapthukliba lai adu asamba lai nati apangal jamna kanba lai ni leiwa akan ba solasu kari mata kanati haina paudam lakhi masidagi amaiba makhoi punna watanare masidagi nupi adu ngasai makhoina laimu adu laknaba kaukiba leiwa ado makhoi taret na sonba hori masidagi nupi adu amukhanna thoraklei matamaduda makhoi amaiba mangana nupi adubu phaki aduga amaiba aniyamana mang aduda leptuna lai losinaba kanna honari aduna torokpa aduda nupi adugi masada sangliba phatraba laimu ado nupi adudagi chongthoraklei maruda nupi ado aduma gyan mangkhri mahana chongthorakpada mabu phariba amaiba manga ado chongthoktuna tai adubu mangda leplaga leiwa leptana solaga lai khoramliba amaiba ani adudi lewa swarmado lepti asomna leptana swarmada lai soliba amaiba ani ado laimu aduna haranaba honaraklei matamaduda amaiba makhoi mangana lewa sonduna hangam maru khubam chakhaibadagi laimu ado amuba achouba maku amagi sangdon olaga makha maikai pangna paikhi masidagi amaiba te aduna akanba lewa kaya sonduna laimu ado amuk halaktanaba leikhai tauki asumna lai losilakpada nungalamdagi yen khongba horaklei masidagi amaiba te adudagi makhoi kharana lekai gi ahan sinda pau piduna manglomda lagnaba haiki
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯂꯦꯜꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯊꯨꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯏꯊꯦꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯥ ꯐꯨꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯊꯨꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯗꯣꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯔꯦꯠ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ